This land is rich with history. History dating back hundreds of years, back to New Zealand's pre-European times. Then known by the Māori name Te Papanui, meaning large flat area, bird square or bird snarer seat, this land was once thick with indigenous Kahikatea tawa forests and was home to many native birds whose echoes could be heard from miles away. This is Jubilee Bush, one of only two remnants of that forest which stands proud in the heart of Hamilton, right on the doorstep of Claudelands. It is this history and unique sense of place that was drawn upon when designing the architecture of Claudelands. Renowned as a valuable native bird hunting ground for Ngāti Wairere and other related hapu, Te Papanui was once filled with large flocks of birds, mainly native wood pigeons, which are also known as kuku or kereru. Bird snarers would hunt here, using a range of methods including nets, snares and tao, long spears that were used to jab birds perched or nesting in the treetops. This history is reflected in the exterior facade of Claudelands, with strong structural columns reminiscent of the unique, thick, straight indigenous trees of Te Papanui. Thinner upright poles, dubbed dancing spears, recall the form and movement of the tao as they were used to hunt throughout the forest canopy. The large sunshades on the main facade represent kukutaruhe, or pigeon flight, the way in which the native pigeons would migrate from bush to bush in huge flocks. The colours are drawn from the plumage of the cuckoo, with smaller strips of accent colours on the window film reflecting the flashes of colour distinctive to other native birds. The blue of kōkako, the red of kaka, the orange of teke, the bright yellow of hihi. Lines in the paving and interior floor treatments represent the Papanui's traditional hunting trails, which were marked throughout the forest to lead Māori to important hunting spots. Stained and layered concrete panels reflect the underlying geology of the land, with their colours drawn from traditional earth-based ochre pigments used by ancient Māori for body adornment to denote tapu, or sacredness. Inside, the striking tiled wall in the conference centre foyer is based on a traditional kahuhuruhuru, or feathered cloak. This was the most highly prized garment made for chiefs and people of rank, or gifted to important visitors. Today, the conference centre is our highly prized kahuhuruhuru, with this wall offering a warm welcome to our visitors. Flooring patterns throughout the space are based on a carpet of leaves, which Māori would use to dress the forest floor during special occasions. Acoustic panels within the main conference room reflect the pattern of traditional woven baskets, or kite. This pattern also celebrates the weaving together of people, something our venue encourages today with the many business events and public events taking place here. Upstairs, the unique ceiling design of the upper concourse reflects birds' nests cradled in the treetops. These stories of Te Papanui are important to us. These are the stories that have shaped our design. E mihi atu tēnei ki ngā iwi e tau nei, ki runga i te aroha. Āwhinatia mai rā. Ka tukuna atu au taku reo areare i te pou tuarongo o tōku whare kōrero kai o Matuanui Te Kore, ko ia rā tōku piringa, ka puta, ka ora. Kia whakakiko atu rā ki te tautara ki Taupiri, te nohoanga o Rāngai Kīngi, hīritia ai te mana o te tangata e te mana o te atua. Kia whakahōnoretia Tarikinui Kuini, ngā wai hono i te pō, ko koe kei te whenua, ko Kīngi o te kotahitanga ki te rangi. Tatū iho ki te whai ariki noho i raro i te kāpuapua pouri, otirā te whare kāhui ariki nui tōnu, rire, rire hau, pai mārire. Kei ngā mate tārūrū nui o te marama, o te wiki, o te tau, o te wā nei, hoki atu e koutou ki tuatarae ki te okiokinga i o tātou tūpuna, haere, haere, whakangaro atu rā. E te iwi, e te motu, e te hunga kaupapa, nau mai hoki mai ki te whakataetae ā-rohe mō ngā kapa teina 2024. Ko Rangi Pōkia tōku ingoa, he uri whakaheke tēnei nō Pare Hauraki, otirā nō Te Āti Haunui a Pāpārangi. Tēnā koe e te tuakana. Ā, mauri ora e te tī, e te tā, ko Reha Wātene tēnei, huri tēnei nō te pā o Mātai Whetu Marae nō roto i te centre of the universe o Pare Hauraki, kua hoki mai ko te rangi tuarua o ngā whakataetae kapa haka o Tainui waka mō ngā kura tuatahi. Nā reira, e mihi ka tika ana ki a koutou mā kua tūhono mai ki te whakapāhotanga mataora, otirā ki runga i ngā iarere o Tainui Live, Maniapoto FM, Raukawa Vibes, ngā reo o Ngā Iwi FM anō hoki nō mātou te whiwhi, nō mātou hoki te maringanui kua tae atu tātou ki tēnei te rangi tuarua inanahi tū ētahi o ngā rōpū teina inanahi nā reira ka tuku mihi atu ki a rātou i heke i te werawera, i tau atu ko te kaupapa, arā ko te reo, arā ko ngā mahi a Tāne Rore a Hine Rēhia i tēnei rangi, ka kite atu tātou i ngā mokopuna, i ngā tamariki o ngā kura huri noa i te waka o Tainui. Āe, ka tika me mihi atu anō ki a koutou te Maria, te minenga kua tae mai nei, e āta kānohi hōmiromiro ana ki waho rā, kua tae mai te tūātinitini, te tūāmanomano. We came here at 7:30 in the morning e hoa mā, No parks now. Kua kīkī rawa te parks ināianei. Ā, engari ka tika me mihi anō ki a koutou e tūhonohono mai mā runga noa i tō tātou YouTube, ā, otirā tō tātou Pukamata, ā, me te painga hoki ko tērā e te iwi e te motu, nau mai hoki mai, Ā, ki tēnei pāhotanga o te rangi tuarua, ā, i tēnei rangi, ā, tēnā whakamarama mai ko wai te kapa tuatahi ka tū mō tēnei rangi? Well, e hoa, 12 ngā rōpū ka tatū atu ki runga i te papa nekeneke o te papa nui i tēnei rangi. Ko te rōpū tuatahi ka tākiritia ki runga i te papa nekeneke, arā, ko te puawaitanga o Mairoa, arā, te kura Mairoa Intermediate School, e hoa. Well, ko te pepeha o te kapa, Haramai ki ahau ki te one parepare, ka hikātūtū ki Omairo, he kākaho ora kau ana ki te ara o te miro, he rei taniwha te kapa a Mahanga, he rei taniwha te tina tūheitia. Ā, ko ngā Tudors, ko te whānau whānui o te puāwaitanga, ā, the background information o tēnei kapa, māku anō i hanga i tōku nei whare, ko te tūāpapa o tōku whare ko ngā uaratanga, māia, pūmau, kauanuanu, ngākau pono, Whakakaumanawanui tauwhirotanga ko ngā pou o roto, ko te reo Māori me ōna tikanga, ko ngā kaupapa ā-iwi, ko te aroha. Ko te tāhuhu o tōku whare, ko tōku ahurea me tōku tuakiritanga. Ko tā te puawaitanga, he whakatipu i te tangata ngākau nui ana, ngākau pono, ā, haere ake nei te wā. Ā, ko te kaitātaki wahine, arā, ko JJ Te Are, ā, nō Ngāi Tūhoe, Boots! Ā, otirā, Te Arawa, ā, nau mai. Ā, ko te kaitātaki tāne, arā, ko Hayley Dean, ā, Tīmoko, ā, nō Ngāpuhi. Oh, tērā pea ko tōku whanaunga, tōku nephew tēnei. Heoi anō, ā, e mihi ka tika ana, ā, ki tēnei o ngā rōpū, koinei te rōpū tuatahi, ā, ka tatū atu ki runga i te papa nekeneke mō te rangi tuarua, ā, mō ngā whakataetae kapa haka o Tainui waka Kura tuatahi. Mēnā e mātakitaki koutou i tēnei o ngā whakapāhotanga e hoa mā, e āhua āmaimai koe kāre koe kua tae mai, tēnā, haere mai ki te papa nui. He koha noa te haere mai ki konei e hoa mā, kua hora te kai, kua hora ngā, ngā, ngā kaupapa nui ki roto i te whare nei, arā te Hauora Hub, otirā ngā pop-up stores ki roto nei anō hoki, kua tae mai te tini, kua tae mai te mano ki te tautoko i ngā tamariki, i ngā mokopuna, otirā i te kaupapa nui, arā, ngā mahi a Tāne Rore a Hine Rēhia. Āe, ka tika ma mihi. Now, talking about kai e hoa, ko, ko au me to tātou whanaunga Kamaia. Āe. Uh, we were actually trying out a bit of kai, eh? I know, I saw that. Āe, tēnā whakamarama mai, have you tried any kai here at the, uh, at, uh, the pop-up stores or anywhere really here? Well, me pono e, me pono au e hoa. Um, He tangata ngākau nui ana au ki te kai, nā reira i haere au ki te tautoko i ngā pākihi katoa, ā, ko te mea nui ai ko te tautoko atu, ko te tautoko mai, ā, inanahi i tae atu, ā, ko te cream powers me te, i runga i te chips ki roto i te tinana o Reha, ā, otirā anō ko te huawhenua e te whānau, ā, ko te wai Māori tērā, ko te wai arini tērā, ā, oti anō ko tēnei mea te tiakarete anō ki te piki i te wairua, ā, kia kopekope te tinana. Heoi anō, koina tētahi o te kaupapa nei o te kapa haka, ko te kai, me te mātakitaki i te kapa haka, ā, me ērā atu momo mea. Āe, ka tika, i au e, um, wow, I actually tried, um, tētehi o ngā, ngā, ngā kai nō, ā, nō, nō ngā whānau o ngā tangata moana. I tried this luau, oh. How was it? Out of ten? It was, i, i, tino reka, tekau, tekau out of tekau, tekau kūmara e hoa mā. Let me tell you, it was absolutely sweet like the potato, I tell ya. Ā, heoi anō, i au e, um, basing our kōrero on kai, ka tāhuri atu tātou ki ngā pākihi ki roto i tō tātou whare. Āe. Um, you go in there and there's actually some beautiful taonga. So kia koutou, I've been saying this for the past, well, I've been saying it since yesterday, um, that there's some uh, pākihi Māori that have taonga Māori, real Yeah. big ones, so you know, uh, like real um, nice looking ones. Ātaahua hoki, they got um, rei, they got niho, they got heitiki, uh, era tūmomo, and we also got Hana Rāwhiti that's been coming back and forth uh, within our whare, uh, and they got Te Pāti Māori e, e noho ai ki roto rā. Uh, Otirā, they got a big flat screen TV in there e hoa mā, so if you guys can't make it into the performance in there, nau mai ki tēnei taha, ā, ka taea e koutou te noho i raro i ngā, i ngā hā o te aircon me kī rā. Nō reira, nau mai, piri tata mai ki waenganui i a tātou, eh. Āe rā e te whānau, heoi anō kia mau tonu mai, ako ake nei ka tatū atu te rōpū tuatahi ki runga i te papa nekeneke o Te Papanui mō te rangi tuarua o ngā whakataetae kapa haka o Tainui waka e hoa mā, heoi anō, we're just gonna go through just the first half of our morning, ngā rōpū ka tatū atu i mua i te paramanawa, arā, ko te puawaitanga ki Mairoa, following them will be Te Kura Kaupapa Māori o Tōku Māpihi Mauria, oh, and then after them, oh, my old school e hoa, Te Kura o Ngāti Haua, he raukura au o tērā o ngā kura, and then before paramanawa, Kia whakaea i tēnei wāhanga tuatahi o te rā, ā, ko te wharekura o Te Rau Aroha e nōku te whiwhi, nōku hoki te maringa nui e noho nei au ki te taha o te manukura tāne o te wharekura o Manaia e, oh, Manaia, Te Rau Aroha, hika mā. Yeah, e tino hīkaka ana au kia kite ai ōku teina e mahi i ngā āhuatanga o Tāne-rore raua ko Hine-rēhia, ā, nōku anō te māringa nui kia whai wā kia tū hei manukura ā, mō taku kura, ā, mō taku wharekura me kī rā, and um, fun fact about te wharekura o Te Rau Aroha. Ooh, I love a fun fact. Um, ko mātou noiho, ki taku whakapae, uh, from what I remember, ko mātou noiho te kura aho matua anake kei roto i a tātou o Waikato Taniwharau. Nō reira, he, he, he mea nunui rawa atu, ka, nā te mea ko te nuinga o ā tātou whanaunga kei raro iho i te marumaru o te kura ā-iwi. Nō reira, fun fact for you, e hoa mai a te, mēnā kore koutou i te mōhio tēnā. Ā, heoi anō, i a tātou e āta kānohi hōmiromiro ana, kua tae mai i ngā kaitātaki wahine, kaitātaki tāne, ko te kaitātaki wahine, JJ Te Are, ā, ko te kaitātaki tāne, ko Harley Dean Tīmoko, ā, te kaitātaki wahine nō Ngāi Tūhoe Te Arawa, tāne, ā, nō Ngāpuhi, Aitutaki, Enua. Ā, e te iwi, e te motu, kia hararu ana te whare mō tēnei o ngā kapa, te kapa tuatahi, Te Puawaitanga o Mairoa! Karanga te ao, karanga te pō, karanga ngā tātai whakaputērere nei a tātou e. Rauraki i te aroha. Ko te wā tauwha ake nei, he mea whakahau i te tamaiti kurauraki kia whai i te ara o te reo Māori o te ao Māori. Nā reira, kei aku hura kurauraki, kia māia, kia mārohirohi e! Ka whakakaranga ka ruru hai māku, mā tōku tuakiri, mō tōku reo Māori, mō tōku whānau, kia māia, kia mārohirohi e! Kia pūmau e ika, kia ihu oneone, kia mate uru. Rini ngā wai hono i te pō. Hire, hire hou. Pai mārire. Koi kia mau. Au. Kai taku ariki nui! Ko te wā tāpua ake nei, e mea tiki i te kōrero a tō tātou Kīngi te wā i a ia. Ko Māori, ao te pō, pō te ao! Kei whea nei rā ngā kēmu a te Māori e? Takinaka te arero! Takinaka te arero mō ngā pūkanga o mua rā e. Kei whea e te iwi! Kei whea e te iwi mō ngā kēmu a ngā tūpuna. Kūmea mai ki te ao nei, i tīkina e te rā. Pupuru kia aita! Pupuru kia aita e te iwi whakahokia mai. Kei whea rā te mahi whakatā a te iwi Māori e? Ka mahi a ringa, mahi ngahau e. Whakahokia mai kia kitea ai e te mātātahi e. Te kori tapere, whakahokia mai. Tuara toringa kia rite e, hei tama tū tama tekemu e. Porotaka porowhiti whiti rā, whiti tōrea. Kia tama rā, tuaniti te kaki matara e. Whakapeke e tu tōrere, kei whea nei rā ngā kēmu a te Māori e. Hei aha rā te mihimihi rā a te iwi Pākehā. He mea korekore ki te tinana e. He pai ake rā ngā tākaro a o tātou tūpuna. Ka poia mai rā. Kei ngaro e. Tuara toringa kia rite e. Hei tama tū tama tekene. Porotaka porowhitiwhiti rā, titi tōrea. Kia kaha rā, tuaniti te kaki matara e. Whakapeke e tōrere. Kei whea nei rā ngā kēmu a te Māori e. Kei whea nei rā ngā kēmu a te Māori. Hei tama tū tama, hei tama tū tama, hei tama tū tama rā, hī! Ka mate te marama, ka pōuriuri ka hiwa, kei taku ariki, haere atu rā. Tirohia atu rā te ikaroa i te rangi. Kua rere a Kaiwaka, he tangi noa Mana mahi. Ka hoki a mahara, ka mahuru te manawa, kei taku ariki. Haere atu rā. He rā e tō, he rā ka rā wai anō. He rere tō wairua ki tua o. Rangi whakawae ariki e ue. Haere atu rā. E taku mai hiahia, Waiho mātou ki muri nei, Ka mahuetanga, Marurenga, Kaua raia te pō. Tīkoko te ao marama, kei taku ariki. Haere atu rā. Kei taku ariki. Haere atu rā. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Hararu ana te whare ma te kapa, te puawaitanga o Mairoa. Ooh! Paki up. Ah man, i tino pai mārakiraki ana te kite i te uho o te mā koinei anō te āhuareka te kite i ō tātou reanga whakatupu e tū mai ana, e tū rangatira ana mā runga anō i te papa nekeneke i tēnei rangi. Oh, that was cool, eh? Āe, kua, kua set te, te barn i tērā o ngā Te tū taumata. o te puawaitanga ki Maeroa. Nā reira, e mihi ka tika ana ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, tae noa atu ki a rātou mā ngā pouako, tae noa atu rā ki ngā whānau e mahi ana i roto i te kihini ki te tunu atu i ngā kai, i ngā noho marae. E mihi ka tika ana ki a koutou katoa. Nā reira, ā, e te tuakana. So myself and to tātou whanaunga Kamaia i te, i te um, lend some tricks and tips for our whānau ki tēnei mea te haka. Whakamarama mai, what is your haka essentials? Ā, ā, ko tēnei mea, ko te ngākau nui, Mm, oh, kia ora, ā, kia ki ora. ngā kaupapa o te ao kapa haka, ā, otirā anō, some essentials e hoa, ā, comfy shoes, nē? Kia ora. Kia ora. Ā, oti anō te pātara wai, kawe atu te pātara wai, ā, ki ngā noho marae, oti anō ngā hua whenua, ā, and ā, tautoko i ngā kōrero mai inanahi, the bag of lollies, eh. Kia ora, kia ora. Well, Koina. hey, our, our, our um, whanaunga was trying to one up me yesterday and talking about how she has fruits, her frutu, uh, for her snacks. What kind of snacks would you have in your little bag there, e hoa? Oh, e hoa, my, my bag consists of a, a steak sandwich. Um, but there's a, there's a hua whenua in there, hoa, there's a salad. Uh, but, you know, pātara wai, uh, era momo kai, uh, but koina noa. Oh, kia ora, kia ora. Ngā mihi mō tērā. Well, whakamarama mai, what are your haka tips for some, some of our whānau out there, you know, our haka tips when you go on stage, how do you, uh, pēwhea koe kia tau te wairua ki roto i a koe, kia kaua rā koe e weriweri ana, you know, whakamarama mai, whakamarama mai. Well, mōku ake hoa, uh, ko tēnei mea, uh, kia maia te tū, uh, kia tau ngā piropiro, kia tau te kare ā-roto, uh, ko te kimi hā. Ei, Whai wāhi ki te kimi hā, ā, whai wāhi ki te āta whakaaro i aha kei mua i te aroaro, ā, i aha tō haepapa i tau atu ki runga i te papa nekeneke, ā, i aha ō parts, involvement, nē, ā, i roto i taua tū, you know, ngā, ngā tū 20 miniti, 25 miniti, ā, i aha tō contributation, ā, i aha tō koha, ā, ki taua tū. Nā reira, koinā ōku nei, ā, Kupu akiaki ki ngā tamariki. Akiaki, akiaki. Ngā mihi mō tērā. Nō reira, i a tātou whakaaro ake ana, obviously kua tae mai te, te whitinga mai o te rā i tēnei wā tonu i au e kānohi hōmiromiro ana, kua tae mai te tūātinitini, te tūāmanomano. I'm actually quite keen to go have a look and see if we can get some more kai in here so we can do a little another, ehake i te mukbang me kī, engari, you know, just show us some kai. So what kai do you think you'll go fill first here in the, uh, the markets over here? Well, e te whānau, katahi anō kua tae mai te tīneti hāngi, mm. nā reira, I'm gonna try and go have a kōrero to our uncle uh, to see if I can uh, patipati a, a free hāngi mm. uh, so I can come and show all of our whānau that are at home uh, what yous are missing out on. But kei a, ka waiho tērā uh, mō te wā tina. Heoi anō mm. i tēnei wā, uh, kua tae mai tētahi manuhiri ā, ki te kōrero ki a tātou e pā ana, ā, i aha kei roto i tēnei o ngā whare. So I'm just gonna let Devon uh, take over this interview and I'm gonna let Auntie take my seat. Just pretend we're like transitioning. Yeah, we're transitioning. Ka pai. Tēnā koe whaea. Ah, tēnā Haramai, koe. haramai ki te hot seat. Oh. Nau mai, nau mai. Tēnā whakamarama mai, uh, tell the audience uh, ko wai koe and what are you doing today? Um, tēnā koe. Uh, kia ora whānau, I am here with my husband and we've come all the way from uh, Uawa, from wow. Tolaga Bay. Uh, and we travel the motu selling our products mm. and uh, we like to attend these kaupapa. Mm. Uh, so we, uh, oh sorry, my name is Kushla, Kushla Hodge, um, and we are in Blazing Laserworks. So we oh. make Māori-inspired uh, laser cut products. Wow, well, how, um, to our young and innovative thinkers out there, whakamarama mai, how did you get into the business or what um, actually created the thoughts of uh, wanting a business like that? Gee, how much time have you got? Oh, it's about six minutes now. Okay. So, um, hubby got made redundant back in 2021, mm. and we both decided it was a change, it was a time that we could captivate and change our lifestyle. Mm. So we um, finished mahi and we went and studied at Te Wānanga o Aotearoa. Wow. He did whakairo, so carving, and I did Māori visual arts. Mm. And um, from there, we ended up with a, we bought a laser machine Ooh. and um, we create and design based on what we learnt. Well, wha, ngā mihi mō tērā. Well, give us uh, any kupu akiaki or some kupu of inspiration to people who want to get into the business side of Pakihi Māori. Okay. Um, well, before I started studying, I didn't know if there was money to be made mm. in Toi Māori, mm. but there absolutely is. Oh, wow. Yeah, absolutely is. And it's really inspiring to be able to wake up in the morning mm. and um, design my own day. Mm, mm. Yeah. Ka mihi mō tērā whaea. And whakamarama, do you have any certain kapa that you are also here to watch or are you just here to mahi i te mahi mahi? Uh, I'm definitely here to mahi mahi. Yeah. Um, the I don't know this rohe very well, oh, right. but I do love education. Mm. So I am a retired teacher. Wow. And so being around the tamariki is definitely um, food for my soul. Oh, tēnā koe mō tērā whaea, ngā mihi maioha. Everyone thank whaea, thank you whaea, ngā mihi maioha ki tēnā. Um, other than that whaea, we, we've just been explaining to my tuakana over there, um, if you had done hakas or anything, any um, haka tips or haka essentials that you would bring to a noho, like snacks or maybe comfy shoes, like anything you would bring for haka essentials? Oh, today it's about hauora. It's mm, definitely about inu wai. Mm. Um, and hard lollies, the mm. boiled lollies, mm. as opposed to the chewy ones, because oh, right. it helps with your throat. Oh, okay, I'll keep that in mind. E te iwi, i rāngona koutou ki tēnā. Uh, ko te kapa e whai ake nei, uh, ko te kura kaupapa Māori o tōku māpihi mauria, ko Waikato te awa, ko Tainui te waka, ko Ngāti Haua, ko Ngāti Wairere ngā iwi, ā, ā, ko ngā kaitātaki wahine ko Amohia Keepa nō Te Arawa me Tainui, ā, ko te kaitātaki tāne ko Iharaira Kingi Tūtaki nō Tūhoe. Tēnā koe. Ngāti Awa me Rere Ahu, ā, the background information of the kapa, ko te kaupapa o tēnei tū ko te hokinga mai o tōku māpihi mauria ki te papa whakatūwaewae o ngā kura tuatahi o Tainui waka nō muri noa mai nei nō te tau 2018 ka tū te kapa ki te Muruatahi ki te papa whakataetae ko te kapa ko, kapa, ko te kaupapa o tēnei tū kia tū māia kia ea ai te whakatauki o te kura kia eke ai te tamaiti ki tōna taumata. Now wha, um, do you have any maharatanga ki tēnei mea te mahi haka? Do you, have you ever stood on any certain stage for kapa haka or were you a bit of the back hapai o mahi or what, what was your mahi during kapa haka wha? My claim to fame would be that I was part of the uh, Matarai Orihu back in the day. So I stood for the original group mm. and got hapu. Oh. oh. so didn't quite make it to the stage. Oh, don't we all? Da, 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 da. Oh, ngā mihi mō tērā yeah. whakamārama wha. Wow, te mātaiara i Orihu. Well, I should be standing straight, so jeez. That was a long time ago. I, I, a long time ago. So um, with that kapa haka group wha, um, From beginning to, right through to the end, uh, whakamarama mai to the Maria before we uh, cut onto the stage. Uh, what was it uh, like being amongst, you know, like-minded people just there to do kapaka? What was it like for? Oh, it was amazing. Mm. I was um, a fangirl oh, because wow. I was new to kapahaka mm. and I was very grateful that um, I had such great tutelage mm. and um, support, but also patience. Wow. I was very lucky that mm. they didn't just say, oh, you're not very good at the point, yeah, you should just stand yeah, to the side. Yeah. Oh, well, what's your favourite item within our, uh, the bracket of a haka? I, ooh, that's a tough call. Ooh. Definitely waiata āringa, yeah. poi and haka. Those yeah. are my top three. Yeah, hard. Yeah. Well, um, well, out of that top three, mm. per se, what, what would you think you would do best at? Haka. Mm, oh, yep. Ai, yeah. Oh, ah, feel it, oh, I can feel that momo wairua haramai ana. Uh, heoi anō, ka tāwhiri atu tātou ki uh, te kura anō. I will uh, once again explain the background of tēnei kura. Uh, te kura kaupapa Māori o tōku māpihi mauria. Ko Waikato te awa, ko Tainui te waka, ko Ngāti Haua, ko Ngāti Wairere te iwi, ngā iwi. Uh, ko ngā tutors Missy Clark, Rihari Pokaia e Waimarie Cassidy. Ko te kaupapa o tēnei tū ko te hokinga mai o tōku māpihi mauria ki te papa whakatūwaewae o ngā kura tuatahi o Tainui waka. Nō muri noa mai nei, nō te tau 2018 ka tū te kapa ki Te Muruatahi ki te papa whakataetae. Ko te kaupapa o tēnei tū kia tū, kia ū, ah, aroha mai, kia tū māia, kia ea ai te whakatauki o te kura, kia eke ai te taumata te tamaiti ki tōna taumata. Ā, ko Amohia Keepa nō Te Arawa me Tainui te kaitātaki wahine, ko Iharaira ā, Kingi Tūtaki nō Tūhoe Ngāti Awa me Rereahu. Ā, i a tātou e whakaaro ana, oh, wha, aroha mai, I'm just seeing from my director at the back, um, how do we contact or how do we get a hold of your pākihi Māori ā, atu i tēnei kaupapa, other than this kaupapa? We are online in Facebook and Instagram. Mm. Uh, we have uh, fabulous website actually mm. that, that's been rebuilt. So that's been, yeah, so you can find us online and Blazing yeah. Laserwork. Cool, okay. Ngā mihi ki a koutou e whakarongo mai ana. Be sure to follow the contact. Uh, the kaitātaki tani and kaitātaki wahine had just came up. Uh, nō Te Arawa me Tainui, Amohia Kepa wahine, uh, Iharaira Kingi Tūtaki nō Tūhoe Ngāti Awa. E te iwi, e te motu, Hararu ana te whare mo te Kura Kaupapa Māori o tōku māpihi mauria! Thank you. Tuia ki runga, tuia ki raro. Tuia ki roto, tuia ki waho. Tuia te here tangata ka rongo te pō, ka rongo te ao. Tuia te kauae tangata i heke mai Hawaiki nui, i Hawaiki roa, i Hawaiki pāmāmā. Te hono ki Wairoa, ki te whai ao, ki te ao mārama. Tihei! Mauri ora! Ki a koe iho, te painga, te atua, te timatanga me te mutunga. Anei taku mihi, taku mana, te karakia ki a koe e Ihoa. He hōnore, he korōria ki te Atua e mau ngā rongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki tērā ki tērā o mātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei kaupare i te wairua kino mō ake tonu atu. Kei te mana whenua, Ngāti Wairere, Ngāti Haua, ngā taniwha rau o Waikato whānui. Tēnā koutou katoa. Ki ngā tini mate kua whetūrangitia ki te uma o Ranginui, haere, haere, whakangaro atu rā. Moe atu, moe roa, ki roto nei te pō nui, te pō roa, te pō tangotango, te pō tē kitea. Moe mai rā, moe mai rā, e taku Kīngi, Tūheitia, Pōtatau, Te Wherowhero, Te Tuawhitu. Te Kīngi o te Kotahitanga, te taniwha hikuroa, pai mārire ki a ia. Ko te pō rā ki te hunga mate, ko te ao nei ki te hunga ora. E mea nei ngā kupu whakamiha ki te Ariki nui, Kuini ngā waihono i te pō, pō tatau te wherowhero, te tuawaru. E noho ana ki te tūranga i whakarērea iho e ngā ariki o te pō. Pai mārire ki a koe. Kei ngā kaiwhakahaere, kei ngā kaiwhakawā, kei ngā ringa huhuti punga atu o tēnei kaupapa nui whakaharahara. Tēnā koutou. Ka nui te mihi ki ngā tamariki me ngā kura nō ngā tōpito katoa o tēnei whaitua kua tae mai nei ki te whakanui i tēnei taonga a kui mā, a koro mā. E mea nei a toku māpihi maurea e whakamānawa atu ki a koutou katoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Ara tēnā rā tātou, katoa! Ka mātakitaki hau ki te rua Waikato anō nei hei kapa kahu ake māku ki te kapu o taku ringa ka whakamiri noa i tōna ara tau Rētia nei he tukupu ohou Kia hiwa ake au I te tihi o Pirongi ai nō hei Karanga whakaruruhau māna ki tōku taua whirotanga ana te ngoto o tōna ngākau, ōna uma kīhai a rikarika a maunga tautari a maunga kawa. Ōku puke maunga ngā taonga tuku iho. Hoki ake nei au. Ki tōku awa kai ana me ōna pikonga he kura tangihia o te mātāmuri. E whakawhiti atu ai. I te kōpū mānia o Kirikiriroa me ōna māra kai te ngāwhā whakatupu ake o te whenua mōmona hei kawe ki ngā rua wāhi a te huinga o te tangata. Arā te pae haumata. Hei okiokinga. E tū i te tū a Tāne-rore, e haka i te haka a Tāne-rore. Kapa haka. Hararu ana te whare mo te kura kaupapa Māori o tōku māpihi mauria. Ka pai koutou, anō te pai anō te āhuareka. Te kite, te rāngona i tētehi tino waiata o roto mai o tātou o te iwi Māori koia rā ko Tōku reo tōku ohooho, māpihi maurea. Tēnā whakamārama mai. Yeah, kia ora. Nei rā te kaupapa e hoa mā. Nei, uh, whakamārama mai i ngā, i ngā, ngā haka X mōu e, e, e hoa. Oh. Yeah, you know, your haka X, you know, uh, like one haka X will be like the penned eyes ain't pending, or, you know, tētehi mea mōu. Well, you know, e hoa, as a tutor of a secondary school kapa haka rōpū, otirā, uh, senior kapa haka rōpū, there is a lot of haka X. Uh, heoi anō mōku ake, the main one is tokina on stage, ne? Mm. Te mau i ngā tokina, i ngā whakaharatau i runga i te papa nekeneke is a no-no e te whānau. Oti anō, ngā hū. Kaua e mau i ngā hū i runga i te papa nekeneke, me pā i tō waewae i te papa. So those are a couple of my haka rigs e hoa, it's around the shoes and the socks wearing. Ei, ka whakawhenua i a koe anō ki roto i tō papa, ei, ei, kia ora. Well, i a tātou e whakaaro ake ana ki tēnei mea, we, I was just talking Mm. I was just talking to a legend, I reckon. A Titi o ngā whaea, the talents they had, I just came on and she was saying that she uh, was one of the OGs of Te Mātārae i Orehu. Obviously you wouldn't know that because you went to go try and get your hāngi, eh? Yeah, e hoa mā, and I'll let you know, kua, kua, kua sold-ngia katoa ngā hāngi ki yeah, konei, ki Te Papanui, nā reira, if you were looking to come down to Te Papanui to get yourself a hāngi, e hoa mā, Kua kore. Ā, heoi anō, e mihi ana ka tika ki ngā pākihi Māori kua haere mai ki te tautoko mai i ngā kapa haka o ngā kura teina o Tainui waka. Kia ora. Ngā mihi maioha ki a koutou e tū mai ana, e tū rangatira ana mā runga noa i te papa nekeneke o ngā papa nekeneke mōku ake, ā, ko Tainui waka kē tēnā. Heoi anō, Ā, me te painga hoki ko tērā, i au e āta kānohi hōmiromiro ana, as you may know, ā, i a koutou e rāngona ai mā runga noa i ngā pāhotanga o tātou, ā, ko tēti o ā tātou, ā, kaipapāho, ko Atawhai Toneunga, ināianei kua upgrade-ngia e ia, ā, kua eke ia mā runga noa i te papa nekeneke i tēnei wā, oh, look at her, in her bodice, in her piupiu, she's ready to go. Oh, jeepers. Ā, ā, me taku whakapae, that's the TPM print, nē. I think that is. Ko, ko, a, ki oku nei mohiotanga, ko Paumia Walker tērā, yeah, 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 kia ora. te tamaiti o Tony Walker, a Ngaria Walker mā. Uh, e, ma, e mihi ka tika ana ki tērā o ngā whanaunga. I went to school with him back at Te Ararima. Uh, nā reira, e mihi ana ki te whanaunga. Is it your uh, e hāpai. Yeah, yeah, I went to Te Ararima e te whānau. Ināianei kua, kua, kua hūnuku ki te wharekura o Kirikiriroa. Heoi anō, uh, this is only, uh, E rua ngā rōpū e toe ana mō tēnei wāhanga i te whānau i mua i te paramanawa, heoi anō ko te rōpū e whai ake nei, one of my old stomping grounds i te whānau, toku kura tawhito, arā, ko te kura o Ngāti Haua, ko te pepeha, ko Pukemoremore te maunga, ko Tokohaere te kōwhatu, ko Karokaro te whenua, boosh! Otirā anō ko Pukemiro te repo, ko Waimakariri te awa, ko Te Iti o Haua, Waimakariri, Kai a te mata, ruku moana, Raungaiti, ngā marae, ā, ko Ngāti Haua te iwi. Ko ngā Tudors, ko Ani Rangihau, Tiaki, Renata, Rakai, Hakeke, Rakai, Hakeke Whauwhau, ā, Romairira, Oh, well. Romairira Rangihau. Well, che. Uh, background information of the kapa, whītikingia te reo, te wairua me ōna tikanga. Oh, māmā ake ana. Ko ngā kaitātaki wahine, ko Ataria Barrett nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Maniapoto, ā, a Ngāti Mahanga me Ngāti Haua. Kaitātaki tāne, ko Marerahi Rangihau nō Ngāi Tūhoe, Te Arawa, Ngāti Raukawa, otirā nō Ngāti Haua. Ā, i au e āta kānohi hōmiromiro ana, i āta whakariterite rātou mā runga anō i te papa nekeneke kia, kia uru atu i te kapa e whai haere ana, ā, engari, ā, as we are going on for time and we're trying to be tika for time e hoa mā, ā, whakamarama mai, ā, e hoa. I a koe, do you take the flags on so kia mōhio pai ai koe where is the centre of the stage and where the flanks go? Or are you just, oh, gauge it out with your eye type of fella? I'll, I'll give you a bit of a tip, e hoa. Normally, uh, with the stage layout, if you look up to the sky in the roof, uh, you can centre yourself with the lights. Yeah, bit of a tip and a trick. And normally there is a camera way in the back of the event centre that is smack bang in the centre. A nā reira, you can just look out for those, look at the red lights and all that type of stuff. And he mea nui tērā e te whānau. But I just want to give it a bit of a, a background history Ooh, okay. of my hononga ki tēnei o ngā kura ka tatū atu ki runga i te papa nekeneke. The last time I performed for Te Kura o Ngāti Haua was at the, I think the primary regionals back wow. in 2012, which was hosted at Te Wharekura uh, o Te Rau Aroha. Uh, nā reira, e mihi ka tika ana ki tēnei o ngā rōpū. Uh, I had a solo back then i te whānau, so you know me, I was up there with my solo. Uh, nā reira, ka mihi ka tika ki tēnei o ngā rōpū. Uh, and it's awesome opportunity to come back and see uh, the development and the growth uh, of our kura. Just like te kura o Ngāti Haua, he kura pakupaku noa i raro i te maunga o Pukemoremore. I think when I was there, there was about, I'm gonna say, 60 ngā tauira. Wow. Kāre au ka mōhio pēhea ngā tauira i reira ināinei. But yeah, it's awesome to see the, the growth and development of not just te kura o Ngāti Haua, but a lot of our kura around Tainui waka and around Te Motu Whānui. Moving on to our sisi atawhai e mau borastana, e mau piupiu ana, Tōna tikanga e whai, e whakaeke mai nā te, te kapa e whai haere ana, ā, so we'll just go through there. Pepeha, ko Puke ā, Moremore te maunga, toko haere te kōwhatu, karokaro te whenua, Puke Miro te ripo, Waimakariri te awa, ko Te Iti o Haua, Waimakariri, Kaiatemata, Rukumoana, Raungaiti ngā marae, ko Ngāti Haua te iwi. Ā, e ai ki ngā kōrero, whītikingia te reo ta Wairoa me ōna tikanga, ā, hei whakakapinga, Ā, ko te kaitātaki wahine a Taria Barrett nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Maniapoto, Ngāti Mahanga, Ngāti Haua, kaitātaki tāne Marerahi Rangihau nō Ngāi Tūhoe, ā, Te Arawa, Ngāti Raukawa, Ngāti Haua. Ki a koutou rā, ā, they have just come out to the papa nekenekeneke i tēnei wā, me te ātaahua hoki o ā rātou kākahu. Oof! Titiro ki tēnā. Wow. Beautiful kākahu, nē e hoa? Well, ko ētahi o ngā kōrero e hāngai pū ana ki ngā kākuhu nei e hoa, i a tātou ki te kura o Ngāti Hauā, we were, we gave the, we were given the opportunity to help design ētahi o ngā kākuhu nā, ētahi o ēnei o ngā kākuhu. Nā reira, e mihi ka tika ana. They're still using them, so that's good. Wow. Going on to the kākahu, ka whakaeke mai rātou, nō reira, e te iwi, e te motu, hararu ana te whare mō te kura o Ngāti Hauā! Tirohia ai koe ki tōna paipera tapu. Ki te kaka taku manu tūkoe rā, tērā te aranga o te tamaiti, he rākau hei pou herenga waka, herenga tangata, herenga wairua. Ka waiho ko ngā mania o Waikato, o Waikato. He rākau hei pou herenga waka, herenga tangata, herenga wairua. He rākau hei pou herenga waka, herenga tangata, herenga wairua. Kia rite! Tukua! Kia rite! Koira tōna tapu kahura i tana tāuta. Maturaki atu ki tana tātai. Kahura i tana tātai. Maturaki atu ki tana tātai. Tērā hoki rā te whakanui te kore whero a te wāiawa, te taitaiawa, ko tamautama i te ara, ka tūkaranga ko tamaihārai a te ara, raura ko tamaiupia, tukua atu tama kia He pūtawariki rarawa ki te ata tauira. Maia! Maia, maia, a tupua, maia, maia, a tawhitaha. Mirara mai nā whenua, tamatinukui, tamatinukui. Ko tōku manawa he tāne whāiria. Mana, mana, haramai te toki! Tatu! Tihei mauri ora! Tuia te rangi a tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia te makī tangata kua whakatau nei, haumi e, hui e! Tāiki e! Kia tuia ake rā ko ngā whakaaro ki te runga rawa, koia te tīmatanga me te whakamutunga o ngā mea katoa. Ka tuia ake rā ngā mihi ki ngā mate huhua o te wā, koutou kua hāua e te kupenga o mate. Huri kau atu ki te ika monoa o te tau. Tauāraia ko Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero, te tuawhitu. Tītoko ake, ko Kuini Ngāwai hono i te pō, Pōtatau Te Wherowhero, te tuawaru. Tae noa ki te whare kāhui ariki nui tonu. Rire, rire hau! Pai mārire! Hei tuinga whakamutunga, ko tātou tēnei, ngā urupā a rātou mā, e kawe tonu nei i ngā āhuatanga a tātou mā. Kia kaha tātou ki te mau, ki te kōtahitanga, ki tō tātou mana Māori motuhake. Huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Tīmata taki tira. Haere mai tai whare te tiro haua, Ka huri te titiro ki maunga, Kaua te taumata o te Kauwhanganui. Tērā e toro ana. Te wāhi e tū rā te torona o te Kīngi, Ko te ringa o te iwi, Tāra te pepeha, Kei Waikato te rākau e tupu ana, Ka toro te Kauwhanganui, He taunga mō ngā manu o te motu e i. Heke tonu iho ai. Ki te mureti te ako hōroi o Matutaera, Aupiki ake ki Maungatautari, Kia mihi taurangi ki Pirongia maunga, Ka reka hanana tona hona kaha. Ka titiro, ka titiro. Ka titiro tonu atu ki te wāhi rā, Kia whiti atu au i ngā wai o Nukuhau, I puta tāhanga mai a Tarapīpipi, Ki te kōpū o tōna whaea e i. Whakawhiti atu au. Whakawhiti atu au i te Kuititanga, te awa Waikato, whakatika te haere ki te whenua i here ai te tama a Mahinarangi, ko Raukawa i tōna tuarā, tapa mai rā ko Tamahere. Kia tata tonu atu. Te wāhi e tukua ai e Wiremu Tamehana te pū o te riri e i. Kia ora ko te pū o te whakapono, kia ora i te marino ki te ao katoa, ka haere tika tonu kia whiti atu au i ngā wai o Onua, te noho ana, koro a kui mā, te taunga o ngā iwi whānui e, tuku ngā kiri ki te hunga kua ngaro, Kua tatū mai au ki te hau kāinga, taku tūranga waewae. Kia rite! Te aho here nei ki taku wairua haumaru nei au i te ao anamata kei whea koutou taku iwi kua ngaro nei. Ka moko ia ki te whatu manawa titia ki te ao Rongorongo o te ate mōku kuru, pounamu pariro nei. Aia, te tika urahi, ki te tuahu koe, me he maunga teitei. Whitikia. Ki ngā pai. Ai. pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. Ahakoa tō rangatahi, e whakapono nuitia ana tō iwi. Ko mātou e ārahi, ko mātou koe e tiaki. Ngā wai hono i te pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. Mā tō iwi. Tō iwi. Māori te kīngitanga e manaaki. Mā tō iwi, tō iwi, Māori te kīngitanga e manaaki. Ngā wai hono i te pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. Hono i te pō. Ngā wai hono i te pō. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Kapa haka. Hararu ana te whare mo te kura o Ngāti Haua. Ui, are, anō te whai anō te āhuareka kia rāngona ai i tērā o ngā tūmomo āhuatanga o koutou o Ngāti Haua, te whare o te tumuaki tēnei ka mihi Pai Mārire ki a koutou. Āe, mihi ka tika ana ki ngā mokopuna, ki ngā tamariki o te kura o Ngāti Hauā kua tākiritia ki runga i te papa nekeneke mō ngā whakataetae kapa haka o ngā kura teina o Tainui Waka 2024. I'd like to also give a big mihi to all of you tamariki e tū mai ana, e tū rangatira ana mā runga noa i te papa nekeneke. Me te painga hoki. Kāore anō au kua rongo i tērā taumata i roto i te kapa teina, Ā, ba i au e kanohi ōmiromiro ana te painga hoki ko tērā. Ā, e te tuakana, whakamārama mai, ā, how many do you think on the stage, because me and Atawhai did a rough estimate yeah. uh, yesterday, how many do you think, uh, tamariki do you think will hit the stage today? Like all up, e hoa? Yep, all up. The 12 all up. rōpūs? Yep, all up. Oh, so, you know, I'm not really, I'm not a pāngarau person, yeah, e hoa, yeah. but, you know, if we look at it, there's 40 in each rōpū, there's 12 rōpū, so 40 times 12 is... Well, if you carry the 2 and the 4... Yeah. Uh, you can tell we're not pāngarau people e hoa mā. We're all about the kaupapa arā ko ngā mahi a Tāne rore a Hine Rēhia. Ai, uh, but you can do the calculations back at home. Uh, 400. You didn't see that? Nah, he, nah our, director, our director actually showed him the number, so don't think he's a pāngarau person. No. Uh, heoi anō, but uh, ia tā, ia maua ko mm. uh, Atawhai e āta pāngarau ana Ai. Uh, i, ngā, i ngā calculations i, i, i nanahi rā, um, we had found out that if there were 20, 22, mm -hmm. 22 rōpū, and there's 40, a rough 40 yep. estimate on ia rōpū, that would mean 840 tamariki Māori will be standing on the papa nekeneke at Tainui Regionals. Well, koinā tētahi wero nē, mō ngā whakataetae kei mua tonu i te aroaro. Tēnei ka tuku i te karanga, i te reo pōhiri ki ngā kura, kāre anō kua taetae mai ki tēnei o ngā whakataetae. You've got two years to put a bracket together and kawea mai ngā tamariki otiarā, oti anō ngā kōrero, ngā kōrero hītori, ngā kōrero whakapapa oti anō tēnei mea te kāwai whakapapa kia tūhonohono ai tātou ki a tātou anō. Kia ora, ngā mihi mō tērā. Now, I understand that kua kī mai koe he raukura koe nō te kura o Ngāti Haua. Tēnā whakamārama mai he aha te, well ki a koe, he aha te rerekētanga o te whare a Kāhui Ariki ki te whare o te Tumuaki i a koe, i a koe e ako ana i tēnei mea? Well, I don't think you heard what I said earlier, e hoa. Kua roa te wā kua haere au ki tēnei o ngā kura. You know, back in 2012, so that's over, Excuses. over 10 years ago e hoa mā, nā reira, kāore au ka Paku mōhio ki tērā, ā, heoi anō ko te kaupapa nui o te kura o Ngāti Haua, ā, ko te tautoko, ko te manaaki i te kaupapa o te tumuakitanga, ā, ki te tautoko anō hoki, ā, i ngā tini whanaunga o Waikato Tainui. Āe, ka tika, me mihi anō. And speaking of Ngāti Haua, ko te kapa e whai haere ana, e hoa mā, ā, ko taku kura. He kura taku kura. Sorry, I'm just flipping through the pages. Te Wharekura o Te Rauaroha. Ā, ko te pepeha o tēnei kapa nō te rohe o Tainui, nō te iwi o Ngāti Haua, ā, nō ngā hapū o Ngāti Rangiteoro, o Ngāti Werewere, o Ngāti Waenganui, o Ngāti Rangitaupi. Ā, ko te, ngā Tudors, ko te whānau o Te Rau Aroha, ā, the background information of the kapa. Ko te kaupapa matua o te hōtaka, ko te tino rangatiratanga, ko te mana motuhake o te iwi Māori, o ngā tamariki Māori. Kei te horopaki o te hōtaka ka whakapuakina atu i te aroha o te iwi, i te māwehetanga o te Kīngi, ka ārohirohi hoki i te tirohanga anamata o ngā tamariki. Ki tō rātou taiao, ki tō rātou ao tōrangapū, ki te ao o tō rātou arikinui tapairu, that's he, he mea hou mō, mō tā tātou Kuini, nē? Āe. Kia pua, kia puaka, kia puāwai rātou hei raukura mōna, hei raukura mō ngō rātou whānau, ngō rātou hapū, iwi hoki. Rawe. Ko ngā kaitātaki wahine, ā, ko ngā, ko te kaitātaki wahine, ko Karioi Panapa Pryor, nō Ngāi Tūhoe, nō Ngāti Awa, nō Ngāti Mahanga, tēnā koe e te whanaunga. Kaitātaki tāne, Mohi Murray nō Ngāti Maniapoto. Ā, let me tell you, ā, ā, e hoa, ā, i au e hoki atu ana ki te kura, ia wā, ia wā, ā, they just been practicing hard out, and kua tae mai rātou, ko Karioi rāua ko Mohi, ā, ngā kaitātaki o tēnei o ngā kapa o te wharekura o Te Rau Aroha, and look how staunch they look, e hoa, oh my goodness. Look Āe, koinei te rōpū whakamutunga mō tēnei o ngā wāhanga e te whānau, kia ora. koinei te rōpū kapa haka, ā, o te wharekura o Te Rau Aroha, ako ake nei ka tatū atu rātou ki runga i te papa nekeneke, te papatūwaewae, ā, o ngā whakataetae kapa haka o ngā kura teina o Tainui waka. Nō reira, e te iwi, e te motu, kia hararu ana te whare mō te wharekura o Te Rau Aroha! Aroha! Ka whakakorōriatia te ingoa tapu o Ihoa. Tūāuriuri, whāioio, kī tonu te rangi me te whenua i te nui o tōna korōria. Wāhia te tūngaro a te whare, te whakaputanga mai o te Ariki nui, Kuini ngā waihona i te pō, e noho mai rā i runga i te ura tapu o tōna pāpā, o ngōna mātua tūpuna kia whakatauki ake au i konei. Ko Kīngi Tūheitia ki te rangi, ko Te Arikinui, Kuini ngā waihona i te pō ki te whenua, rīre, rīre hau! Pai mārire! He ngā pōhā i te roa, koutou kua rehua te kou, koutou kua whakamatarikitia ki te Aumāranginui, haere, haere, whakangaro atu rā. He ngā hoa kakari o ngā kura te rohe o Tainui, anei ngā māhuri o te wharekura o Te Rau Aroha e mihi nei, e maioha ake nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. E tangi e te ihu. E whakamakuru nei. Tau mai te kōrero pūehu ana i tua ka pā tēnei ki te tira tamariki nō Ngāti Aua e kane mai nei i ngā maniaro o Kaipakaiwa marama te titiro auahi kōkiri ki Paratakaraia a Heia te matau whatu. Pōtiki tautahi nā koro ka pai. Mā te taepa hau. Kei ririri pōi mau e paru e ori te tārumaruma a Kua whati koe kua ere mua ngā karu pai hoki. Ka riri te oma nā ngā tau. Ki raro. Kia rite. He manu Māori, he manu tūiki, te manu nei, te kākāpō. Te pai, o mātou wātea, o Ngāti Koroki Kaukura, te maringa nui, ki te manaaki, ki te marukawa, i te taonui. Tāpuana, te whakaata, ā mātou, ki ngā maunga tautari. Mīrai, pāpori Māori, hei te He manu Māori, he manu whakawhiti te tau i whakature. Ki te whakaariki, ki te whakamarapo i te reo. E tū i te tū a Tāne-rore, e haka i te haka a Tāne-rore. Kapa haka. Hararu ana te whare mō te wharekura o Te Rau Aroha. Ui! Anō te pai, anō tāku areke te kite i ngā tuakana e noho pūmau ki ngā teina e te iwi e te motu. Koia rā te kapa whakamutunga mō tēnei wāhanga o te rangi nei. Ā tōna tikanga ka haere tōtika ana tātou ki te paramanawa āhua 15 meneti Kātahi ka hoki mai koutou, ā, ki waenganui i a tātou anō. Tika. Āe, tēnei ka tuku i ngā mihi ki ngā rōpū kua tatū atu ki runga i te papa nekeneke i tēnei ata, te ata tuarua o ngā whakataetae kapa haka o Tainui Waka mō ngā kura teina, arā, ko te Puawaitanga ki Mairoa, te kura kaupapa Māori o tōku māpihi maurea, tae noa atu ki te kura o Ngāti Haua, arā, ko te rōpū katahi anō ko eke i te papa nekeneke, arā, ko te Wharekura o Te Rau Aroha. Ngā mihi maioha ki a koutou kua tū maia, kua tū rangatira mā runga noa i te papa nekeneke i tēnei wā. Kia maumahara pai koutou kare anō kua mahi i te ao o Tānerore rāua ko Hineterehia e hake i te mahi māmā. Nē? Nō reira te kite i ngā reanga whakatupu i tupu ai i roto i tēnei ao hakahaka nei, te painga hoki te kite i aku karu, ā, i te anamata o tēnei mea ko te mahi hakahaka. Āe, hoi anō e te whānau, whai muri i te paramanawa, hoki mai koutou ma ngā rōpū e whai ake nei, arā, ko Tūpono Kapa Haka, Te Manawa, oh, Te Mana o Te Awamutu, o Nuku Kūtara ki Kirikiriroa, ūs, oti anō, hei whakakapi i tērā wāhanga, ko te, oh, ko te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson. E te iwi, e te motu, ā, obviously, our tuakana is actually going to be leaving us for the next break. Āe, kei te haere au ki te kimi i tētahi kai e hoa mā. Mm, kia ora. And uh, you know, this annoying voice will still be here next break e hoa mā, so kia mau tonu mai mēnā ka perangi. Uh, but ko te mea kē ai, uh, kia, kia kite ai, kia, kia whakanui ai, kia whakateitei ake i a tātou tamariki mokopuna i te rangi nei. I te mea, uh, ko ngā tutors nā rātou anō i whoatu i ngā utauta, Tika. mā rātou anō hei kawe i a rātou uh, mā runga anō uh, i te papa nekeneke. Heoi anō e te whānau i tēnei wā, ka tāria te wā, ka hikitia i tēnei wāhanga. Haere ki te tiki he kapu tī, haere ki te tiki he kai, go and charge your phone, your iPad, whatever you need to do, 15 minutes and we will be back with more kapa haka right here from the Tainui Kapa Haka Primary School Competition 2024. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Kapa haka. This land is rich with history. History dating back hundreds of years, back to New Zealand's pre-European times. Then known by the Māori name Te Papanui, meaning large flat area, bird square or bird snarer seat, this land was once thick with indigenous Kahikatea tawa forests and was home to many native birds whose echoes could be heard from miles away. This is Jubilee Bush, one of only two remnants of that forest which stands proud in the heart of Hamilton, right on the doorstep of Claudelands. It is this history and unique sense of place that was drawn upon when designing the architecture of Claudelands. Renowned as a valuable native bird hunting ground for Ngāti Wairere and other related hapu, Te Papanui was once filled with large flocks of birds, mainly native wood pigeons, which are also known as kuku or kereru. Bird snarers would hunt here, using a range of methods including nets, snares and tao, long spears that were used to jab birds perched or nesting in the treetops. This history is reflected in the exterior facade of Claudelands, with strong structural columns reminiscent of the unique, thick, straight indigenous trees of Te Papanui. Thinner upright poles, dubbed dancing spears, recall the form and movement of the tao as they were used to hunt throughout the forest canopy. The large sunshades on the main facade represent kukutaruhe, or pigeon flight, the way in which the native pigeons would migrate from bush to bush in huge flocks. The colours are drawn from the plumage of the cuckoo, with smaller strips of accent colours on the window film reflecting the flashes of colour distinctive to other native birds. The blue of kōkako, the red of kaka, the orange of teke, the bright yellow of hihi. Lines in the paving and interior floor treatments represent the Papanui's traditional hunting trails, which were marked throughout the forest to lead Māori to important hunting spots. Stained and layered concrete panels reflect the underlying geology of the land, with their colours drawn from traditional earth-based ochre pigments used by ancient Māori for body adornment to denote tapu, or sacredness. Inside, the striking tiled wall in the conference centre foyer is based on a traditional kahuhuruhuru, or feathered cloak. This was the most highly prized garment made for chiefs and people of rank, or gifted to important visitors. Today, the conference centre is our highly prized kahuhuruhuru, with this wall offering a warm welcome to our visitors. Flooring patterns throughout the space are based on a carpet of leaves, which Māori would use to dress the forest floor during special occasions. Acoustic panels within the main conference room reflect the pattern of traditional woven baskets, or kite. This pattern also celebrates the weaving together of people, something our venue encourages today with the many business events and public events taking place here. Upstairs, the unique ceiling design of the upper concourse reflects birds' nests cradled in the treetops. These stories of Te Papanui are important to us. These are the stories that have shaped our design. Tōia Tainui Tapotū ki te moana, mā wai e tō, māku e tō. E mihi nui ana ki a koutou katoa kei ngā ringa hāpai, ko wai atu, ko H3, Te Ngākau ā-Kiwa Charitable Trust, me ngā reo irirangi o Tainui whānui. Ko wai atu ko Tainui Live, Maniapoto FM, Raukawa Vibes, rātou ko Ngā Iwi FM. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka. Waikato. Ka pai e te iwi. Ka pai e te iwi. Ka pai e te iwi. Kua tae ki tērā wā, e te iwi, e te hunga mātakitaki, Can we get a tui tui ha! Tui tui ha! Come on! Tui tui ha! Tui tui ha! E te iwi, whakanuia te rōpū kapa haka o Tūpono! Whakatā! Tara pāpai! Boys! Ko reira mātou, o Tūpono ka pōpō, e mihi nei, e tangi nei. Kia koe rā te ariki nui, hono ai hono i te pō, me te whare. Ka hui ariki, te whakapapa, ka waekenga, tau tika mai ki au, ka rangatira. O Tainui waka, aue, o Tiroa, ko Tuape, ko Timatapupuhanga e, ko Putetere, ko Ueti, ko Ueno, Uerakitaiti, ko Tamatata, ko Tuheitia, ko Mahanga te rangatira, ko Waihou, ko Tuikaramea, ko Koromatua e Miha e. Kura! Koromatua, i ngā rara e kura whānui, he tikanga pākeha pea, te mana o te rau, au, he mihimi, ka huri, ka huri, ki te rā o nāianei, ko te 85 o rau o te ki. He toto Māori, he toto Māori, he toto Māori. Ka hoea te kura, e whaiatu ana tēnei waka o Māori. Te 76 o ngā mauri o te kura. He Ngāti Toa toa rangatira. He rangatira nāna te kī. Kei ana, kei wani, wani a Takitara, ke tarawa, ia i te rua i te kero kero. He pou ngā rau i te uira kararapa, kete kete kau ana tō peru kei riri mau, au e koro e. Hī-hā! Atua, ko Ia te tīmatanga me te whakamutunga. Te mihi tuarua ki te Ariki nui Kuini ngā wai hono i te pō, e noho ana i runga i te ahurewa tapu o ōna mātua tupuna. Ka mihi ki tōna whānau otirā ki te whare kāhui ariki whānui. Pai mārire ki a rātou. Pai mārire. Ko te mihi tuatoru ki ngā huhua mate kua wehe ki te pō. Haere, haere, okioki atu ai. Ko te pō ki te pō ka tau, ko te ao ki te ao ka whanake. Ko te mihi tuawhā ka mihi ki te hunga ora e hīkoi ana ki te whenua. Tēnā koutou katoa. Tēnei mātou a Koromatua e tū nei ki te papa nui kia tutuki pai te karanga kua tukuna ki ngā kura katoa o te rohe nei. Kia whakakotahi i ō tātou moemoeā, ō tātou whakaaro mō te pae tawhiti o te ao mātauranga e hora nei i te whenua. Nō reira, ko Kīngi Tūheitia ki te rangi, e moe e te Ariki, e te Kīngi. Ko ngā wai hono i te pō, i te whenua. Tū tonu, tū tonu, tū tonu mai rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tērā te uira. E hīkoi te rangi e wairua ana nā runga tari ai ka haere ianei ko te. kaupapa matua. Pēnei nā i te mārama te whakaari o Matariki ko te ao o te kirimatatanga ko te potatū He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. E te iwi e te motu, hararu ana te whare mo te tūpono kapa haka. Ooh! Kia mananui mai e te iwi, we weren't here. Heoi anō, ko Pīrongia te maunga, ko Waipā te awa, ko Tūheitia te taniwha, ko Ngāti Mahanga te ahi kā o te whenua, ko Te Papa-o-Rotū te marae, ko Koro Matua te kura e tū ana, nā runga anō i te pono me te aroha. Kei tōku taha tētihi o ngā tino rangatira o Te Wharekura Takaokaoroa Pātetere, otirā, o Raukawa, ā, nō reira, tēnā koe te tuakana. Tēnā koe, tēnā koe te whanaunga. Ā, mō te kōrero pēnā mai mōku, nē? Ko koe kē te rangatira o ēnei mahi, ko koe tērā e, e ngākaunui ana, e kaha, e pukumahi ana ki roto i tēnei, ā, i ēnei kaupapa, ā, i tēnei kaupapa i ngā rā kua pahure ake nei. Ko wai tēnei, ā, kua peka mai ki mua i a koutou i tēnei rā, ko Te Kawa Paora taku ingoa, hei tēnei nō Raukawa, Tapuika me Ngāpuhi, ā, Kua tae mai ahau ki raro i te maru o Ngā Reo Irirangi o Tainui waka, ā, he māngai nō Te Reo Irirangi o Raukawa, Raukawa Vibes. Arā, ko te tūpono kapa haka tērā, Koro Matua School, nē? Well, āe ka tika, ā, well, kua kōrero te kē au ki ētihi o ngā, ngā kaipapāho, ā, ki tēnei mea ko te ao haka nei. Ā, tēnā whakamarama mai, ā, what are your haka essentials? Haka essentials. Ki au nei, menemene, koira, i a au i te, i a au i te kura, e, you know, e pra, prakatihi ana, e whai wāhi ki ngā kapa o te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, koira pea tētehi o ngā ture nunui o tō tātou kapa. Menemene, Āe, nē? kia ora. E, e, e poker face noa tō mātou, especially i ngā waiata tira, me menemene, mēnā he, he waiata koa, me menemene, Nō reira e te iwi, koira pea tētehi o aku kapa haka essentials, ko te menemene. Nē? Pai tēnā. Well, whakamarama mai, he aha tētehi haka ick ōu? Haka ick? Āe. Ooh, haka ick. Hmm. Ki au nei, ka kāre anō au kia, kia kite, kia rangona i tētehi mea e, e ick i au, i te ao kapa haka. Kia ora. Me koe? Well, mōku ake, ko te, ko te panda eyes mēnā e hake i te panda ing. Nē ha? Āna. Wow, koirā, koirā tētehi tino ick mōku, nā te mea, maumahara au te panda eyes. Āna. Mai ngā rā anō i te mahi mātou i te lipstick around our, um, around our, our whatu, and āhua weriweri tērā mōku ake. Ā, i a tātou i konei, kia manawanui mai, we weren't here for tūpono kapa haka aroha mai, ā, nōku anō tērā he. I whea koe e tae? Kai tonu? Ā, i te haere au i te āta kānohi hōmiromiro ana ki ngā kai o waho rā, ā, engari kua tae mai te tūātinitini, te tūāmanomano i tēnei rangi, ā, i au e kānohi hōmiromiro ana ki waho tō tātou matapihi, ā, kua tae mai te, ā, ā, te nuinga o te whānau o Te Wharekura o Te Rau Aroha, ā, hei akiaki, hei, hei manaakitia, hei poipoi ā tātou tamariki i tēnei wā. Me te huhua hoki o ngā kaitautoko kua tae mai te tautoko i Te Wharekura o Te Rau Aroha. Kia ora. He ataahua, he ataahua te kite i ngā whānau maha, i ngā mātua, ā, kua whai wāhi mai te tautoko i ō rātou tamariki, i ō rātou irāmutu, ō rātou whanaunga hoki. Kia ora. Wow, tēnā whakamārama mai e hoa, nā te mea i, i roto koe i te ao haka nei, uh, I'm assuming i tū koe ma te wharekura o Te Kaokaoroa a Pātetere. Wow, um, tēnā whakamārama mai, ki ōu whakaaro, what was your guys' signature move for the kapa? Like you, you always did it in every bracket. Because I, I know, well, I feel like I know your guys' signature move because you guys used to come to Hauraki Festival. Ki au nei, i ngā, i ngā whakaeke katoa, mm. a, i au i, te, i tēnei kaupapa, te mm. whakataetae kura tuatahi mm. o Tainui waka, ko anei Te Kaokaoroa o Pātetere e whakaeke nei. Mm. Ā, i taku tau whakamutunga ki tēnei o ngā whakataetae, mm. ko te knee drops. Oh, te knee yeah. drops me te, me te whakamutu i te whakawātea pēnei. Oh, I au e mātaki koutou ā, i te tau 2019 te taku whakapae te wā mutunga i kitea i a koutou. Ā, ko ngā mahi mau rākau i roto i a koutou āna, haka, āna. he mea nunui rawa atu tērā ki roto i a, i a Ngāti Raukawa, otirā i Te Kaokaoroa o Pātetere, ā, me te kite hoki i ngā, ngā mahi peruperu. Nā koutou anō anake i au i kite ana i te mahi peruperu ana mō ā koutou mau rākau, koirā te wā whakamutunga i kite au. Mm, te tau tūāha? 2019, Ā, āe, ki te whare kura o Rākau Mangamanga, i taua tau rā, e maumahara au. Ā, ko tēnei mea te, te mau rākau ki roto i tō tātou kura, o Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, he kaupapa kua, ā, whakawhanake, nē? Ki au, ki taku, ki aku mahara, he kaupapa i whakatō e Matua Tuki Te Rangi Curtis, Tuki ki Te Rangi Curtis. Oh, yes. Ā, i a ia, i, he, he, he kaiako ia ki Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere i te tau 2007, ki taku nei whakapae. Ā, ri, rima, ruma noa iho a, a taku pakeke. Ā, mai reira, ka, ka whakatō ia i te kākano o te mau rākau, ko ētehi o ngā, ā, akonga, ngā tauira o te wharekura i haere ki ngā kaupapa o Ko te ingoa? Oh, ana, engari he, he, he āhua whare tū taua tō, oh, tō Te Arawa oh, ki roto yeah. o Te Arawa. Mm. Ā, i haere ētehi o ā tātou tauira ā, wharekura ki taua kaupapa. Ko te... Mai reira, ā, i wehe a Matua mm. Tuki, engari ko ōna tauira i hoki mai ki tō tātou kura hei kaiako, āna, i aua momo kaupapa. Koirā pea te tino wawata mō ngā kura katoa ā-Māori nei, kia hoki mai ai ngā raukura katoa kia, ā, kia whakawhanake i te reanga e whakaeke mai nā, ai. And i au e kānohi hōmiromiro ana ki ngā, ā, ki ngā kapa o Te Kaokaoroa inanahi rā, kua tino kite au i te, i te taumata i a koutou i te tau 2019, ināia tonu nei kua tino piki te taumata kei, Kei taumata kē atu. Me te painga hoki ko tērā, koirā te, te, te tino manako o te ao haka nei, kia kaua rā koe e tū tahanga ana, Āna. engari kia, kia, kia pakari, kia māia te tū ia wā, ia wā. And āhua theatrical Āna. tēnei mea te mahi hakas, eh. I, i kite, e kite ana mātou i te whakawhanaketanga o ngā mahi kapa haka, o ngā pūkenga kapa haka a ngā tamariki. Inanahi i kite matau, i kite mātou i ngā kapa e iwa i eke ki runga i te papa ahurewa o haka, o haka inanahi rā. Ā, me te ataahua hoki o ngā tū, nē, ngā, ngā tamariki pīpī paopao, ngā tamariki iti nei, te ātaahua hoki, me te māia, me te rangatira o tō rātou tū. Mōku ake, well, ki a koe, i a koe e tamaiti tonu ana me kī rā, who, who are your favourite kapa to watch, or who do you thought were like, wow, he taumata kē atu tērā kapa, i a koe e haramai ana ki te mātaki noa iho, ehake i te haka ana, engari mātakitaki ana. Ā, ki au nei, ko Te Mātarae o Rehu tētehi, Te Waka Huia tētehi, ā, rātou ko Te Iti Kahurangi. Yeah. Ko koirā ngā, ngā kapa e tino ā, maumaharatia e au, i, i a au e tamariki ana. Well, hatakihi tērā i te, i te tuatahitanga i a tātou e papāho ana. Um, ko tētehi uh, wahine uh, o roto o ngā pākihi Māori i kī ana ia, i reira ia i te wā tuatahi i tūwhera ai ngā tatau o Te Mātārae i Ōrehu. And I was asking, I was like, oh man, he tino nunui tērā mahi, pēwhea koe i uru? And he, i te kī ana, oh, well, ko taku whānau tēnā, e, i te wā kare ia i te wherangi kia tū, i hoki atu ia hei hāpai o hei poutuara mō tērā kapa. Ā, nō reira, he hokinga mahara tērā ki tērā o ngā kaupapa. Ā, otirā ka. Tāhuri atu tātou, speaking of kapa haka, ka tāhuri atu tātou, tōna tikanga, ko te kapa e whai ake ana, ko te mana o Te Awamutu, ko Te Awamutu Intermediate, ko te pepeha o te kapa, Pīrongia te maunga, Waipā te awa, Tainui te waka, Ngāti Apakura te iwi, Ōtāwhao te marae. Ko ngā tutors, ko Matiu Paraone, ko Poutūnoa Collett. Tēnā whakamarama mai ngā kōrero o tēnei kapa. Tū te tika, tū te pono, koinei ngā uaratanga e ārahi nei ngā tauira o roto i te kapa haka. Ko ngā mate o te wā kua utaina mai ki runga i a mātou te kaupapa e kōkiri nei i te kapa. Ā, ko te kotahitanga o ngā kura katoa i raro i tēnei kaupapa, Māori mai, Aho Matua mai, Auraki mai, Pākehā mai. Koinei te kaupapa e whakamahuta ai i tā mātou waka ki tōna urunga whakamutunga. Tēnā koe. Ko ngā kai, ko te kaitātaki wahine ko Lakeisha Walker nō Ngāti Apakura, te kaitātaki tāne, ā. Ko Hosea Heke Hees nō Ngāti Maniapoto, Raukawa ki Wharepuhunga. Ā, e te iwi, kātahi anō rāua tahi kua whakaeke mai nā mai runga, e hararu ana te whare e te iwi. Mana hoe! Ā, nā reira, ā, he tohu tērā e whakaeke mai nā tēnā i kapa, nō reira, e te iwi, e te motu, kia hararu ana te whare mō te mana o Te Awamutu! TA not T TA! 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 Ka haruru mai i te whare e te iwi, o te kapa, te whakaeke mai nei, o te mana o Te Awamutu! Tuia te rangi e! Tuia te whenua e! Tuia te ngākau o ngā tāngata e! Ngāti Wairere! Ti ai, mauri ora. Ko ta mea tuatahi, ka mihi ki tātou. Ko koe te katoa o ngā mea. Haere mā, ki mua! Ko ta mea tuarua, te Ariki nui, Kuini nā waiho i te pō, kua tatau i to wherowhero katoa wai. Kia ora. Me te whare kauariki, Oi mārire ki a koutou. Ki a koutou kua whitirantia, haere, haere, whakaaro atu rā. Ki a tātou e atu ana ki te ao, tēnā koutou katoa. E mihi ana ki a koutou ko ngā kaiwhakarite o te kaupapa nei. Kāti Wairere e mihi nunui. Ahakoa te mahi nei, homai ki te 100 waka. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whakataurangi ake te here ki tōku ate, pupū ake nei te mauri o te aroha. He whakapapa ki te iwi kua whakangaro ki te pō, te pōuri, ki te pō i oti atu. Hei ngā whakaoti e ao ki te rangi, hei huarahi atu, tihei mauri ora. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Toi a Tainui tapatu ki te moana mā wai e tō. Wāku e tō, whakatau e tō. Ki te kapa o te rangi. E tara wainuku, e tara wairangi. Ki a te ate, nau mai e Tāne ka koutou. Ki te awa i pikopiko i Whiti. E toi a Tainui. Ki te awa i pikopiko i Whiti. Toi a Tainui, tapatu ki te moana uriuri. Ea, moana nui a Kiwa i re. atu poi porotiti mai Porotaka porowhita tāpara patua Poi porotiti atu poi porotiti mai Porotaka porowhita tāpara patua E hine mā whakarongo mai nei I āku korero tohutohu e Whaia tō mana tuku iho kia tutuki ai Anei taku poi e rere ana he tohu mō te wahine E rere e hine ki ngā kōhata o te rangi e Poi porotiti atu poi porotiti mai Porotaka porowhita tāpara patua Poi porotiti atu poi porotiti mai Porotaka porowhita tāpara patua Hei! Ha! Tāpara patua Whai atu i te tangata Tiki ngā puke mata Taki patu manawa Aue! Aue! Hikitia! Hikitia Apaeha Tō mana rangatira Matua whakarere Aue! Aue whakanuia Wahine mā Me whakamana koe te roringa wahine Tupuna whaea nō tua whakarere Papatūānuku Papatūānuku ine Pītama Koine a rua nei e te Iwa iwa Reira ngā whaea Tupua ngā wera mairere i te ao He rite tonu tō mana Rangatira E hine mā whakarongo mai Rangatira Mana tuku iho Kia tutuki ai Anei taku poi e rere ana He tohu mō te wahine Poi porotiti atu poi porotiti mai Porotaka porowhita tāpara patua Poi porotiti atu poi porotiti mai Porotaka porowhita tāpara patua Tikina atu te mauri, te mauri manawa Te mauri e rere, te mauri o te ora E tū. Ki raro! Hurihia! Tukua! Mai e koe. Te ngakau, te manawa, huarahi. Aue iho, aue, aue, manawa ki te matou. Te whakaute waka nei, te rangimarie. Te whakaute waka nei, te rangimarie. Paneke, paneke! Paneke, paneke! E tū! E tū i te tū a Tāne-rore, e haka i te haka a Tāne-rore. Kapa haka. E te iwi hōmai te pīki pakipaki mo te mana o Te Awamutu. Pirongia te maunga Waipā te awa Tainui te waka Ngāti Apakura te iwi o Tāwhao te marae. Ko tērā ko te tū a te mana o Te Awamutu, Te Awamutu Intermediate, ātaahua ake nei. Āe, ka tika me mihi anō ki ēnei manu pīrere kātahi anō kua puta atu te kōwhanga e pīkoko ana kia tū pakari, kia tū rangatira mā runga noa i te papa nekeneke i tēnei wā. Ā, nō māua tahi anō te whiwhi atu kia whai wā ki te mātakitaki i ēnei kapa katoa. Ā, tēnā. We were just conversating about Te Wharekura o Te Kaokaoroa Pātetere and, and, and um, all our tuakana kapa. When you were little, me kī, if, i a koe e uru atu ki tēnei momo, ā, ki a koe, ko wai tō koutou hoariri, ko tau, tau tino hoariri nō roto mai i ēnei, ā, ēnei āhuatanga? Ki a, ki a mātou, ko Te Wharekura o Te Rau Aroha, ko, ā, Te Wharekura o Rākaumangamanga. Āe. Āna. Koirā ko ngā kapa i tino hiahiatia e mātou te, te pakanga, well, te, kia pērā tō, hoki tō mātou kounga ki te ao kapa haka, ki ngā tū ki runga i te ātamira. I te mea, i ngā rā o mua, i, i a au e tamariki ana i tēnei o ngā whakataetae, i reira a Te Wharekura o Rākaumangamanga, i reira a Te Wharekura o Te Rau Aroha e eke panuku ana, e whakawhanake ana, e whakapakari i ō rātou pūkenga ki roto i tēnei ao o te kapa haka, me te ātaahua hoki o o ngā tū katoa. Tētehi o aku maumaharatanga nui, o, o, o aku tū ki runga i, Te Papa Ahurewa o Haka ki konei ki te whakataetae kura tuatahi. Kia ora. Ko ngā kaipāpāho o mua, nē? Oh, E true. maumahara au i a Paora Sweeney mā, e Āe. uiui ana ki a mātou, ki tō mātou kapa, nē? Me koe, he aha, ko wai ō koutou hoariri? Ā, mōku ake, nā te mea hou tonu ana au ki tē, ki tō tātou kura a Te Wharekura o Te Rau Aroha, engari e au e āta kānohiho miromiro ana i a rātou e tū ana i ngā wā o mua ko aku whanaunga e kī ana ki au, ā, i ngā wā o mua ko Te Ararima, ko Te Ararima tēnā, ko Bernard Fergusson, ko koutou, ā, Kirikiriroa, ā, aroha mai, Kaokaoroa. otirā ko Rākaumangamanga. Me te whāinga hoki ko tērā nā te mea mehemea he, he, he hoariri tāu, ā, ka taea e koe kia, kia eke ki taumata kē atu, Āna, nā āna. runga anō i te mea e tino hiahia ana koe kia werohia tō hoariri, nē. Ā. E kore rawa pea e, e perangi e ia kia toa, engari mēnā ka toa he pai tēnā hoki. Ko, koira te āhua o te whakataetae ki au, nē, koira pea hoki te take e ngākau nui ana o tātou uri Māori ki tēnei kaupapa e kī ana ko te State of Origin. Yes, well, Nē? we won't get into that e hoa mā, heoi anō. Engari, ko koirā te āhua o te whakataetae, ehara i te mea he, he anuanu aua mea, he, he, he ngākau nui i roto i te, i te whakawhanaungatanga hoki. Ai, Nē? ai. Ko, koirā pea, e kite ki waho nei, e kite ana i ngā kura katoa e whakawhanaunga ana, e kōrero ana, nē, mō ngā kaupapa o te wā, nē? He aha, he aha, he aha pea ngā kaupapa o, o te ao o te rangatahi? Ki au nei, tēnei mea te Roblox, nē? Tēnei mea te Skippity Toilet, me aua momo āhuatanga katoa. Āe, tika me mihi anō ki tērā, e, i a, i a tātou, e, nā runga nui te kaupapa, ai. What are some new slang i, i, kua rāngona e koe mai ngā, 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 ngā taiohi i tēnei rā? Um, and what do you reckon? Like, there are, like, I've, i rāngona i tētehi slangs and I'm like, man, am I relevant or is it just... Ki au nei e hoa, kua kaumātua haere māua. Nē? I, i te mea, i ēnei rā, e, e kaha kitea i ngā, ngā slangs Ai, o ai, tika. ngā rangatahi e waru tau, piki ake ki te 15 tau pea, nē? Ko ēnei mea, te Riz, nē? Te tēnei mea, te Skippity Toilet. Kāre au e mōhio he aha, he aha te tikanga, he aha te, he aha tēnei mea te Skippity Toilet. Ai, tēnei mea te, he aha tērā, tērā kupu, oh, see, I can't even remember the kupu. Nē, mēnā, e te iwi, mēnā e mōhio ana koe ki tēnei slang, tēnei kupu, Te Skippity Toilet, tēnā whakamōhio mai ki a māua, Ki ēnei nē, ki a mokonui, mātou. ki ēnei mokonui o te ao tawhito. Nā I te te mea, mea, kāre māua e mōhio, nē, and koirā te hunga e whakaeke ki runga i te papa ahurewa o Haka ki te papa whakataetae, ā, i tēnei, i tēnei mutunga wiki. Kia ora. Nē, ko rātou e kaha whakamahi i ēnei kōrero, ko rātou e, e kaha whakaputa i ō rātou whakaaro hoki. Koirā, pea te, te whakawhanaketanga nunui ki au o te reanga rangatahi, nē, o ngā tamariki ka eke ki te papa whakataetae i tēnei mutunga wiki. Ko te māia hoki, nē, me ō rātou whakaaro nunui ki te ao. Āe, tika. E, me te whāinga hoki ko tērā ngā, ngā, kia rāngona ai i ngā, i ngā slangs mai konei, i au, I au e taiohi tonu ana, ko tētehi slang nunui rawa atu ki waenganui i a tātou, ko te skuks tēnā. Nē! Wow! Āe, well, yeah, ki a mātou ko te skuks tēnā, ā, he mea styly. Um, he mea anō i a tātou e tā pikitia ana, ko te duck face, te duck ngutu tēnā, me te peace to the Middle East Āna, type sign. te, te filter hoki o te kuri mā te Snapchat. Nē? Ko, koinei te āhuatanga o te ao o te, o te pāpāho pāpori, te ao o te ipurangi. E kite ana mātou i te kura, ā, katahi anō kia whakawātea, kia heke mai i te, te papa whakataetae, i whiua i te mana wave ki te kāmera, ki te iwi. Tērā. Nē? Koira ko te ao o te rangatahi. I ngā rā o mua, Ka kite mātou i te, i tērā āhuatanga? E kore rawa atu. Kāre rawa. E kore rawa Kāre rawa. atu. Ā, heoi anō, ka nui to tātou pahupahu. Ā, ko te kapa e whai ake nei, ko Ōnukutara ki Kirikiriroa, ko te kapa, ā, ko te kura, ko te wharekura o Kirikiriroa, te pipiha o te kapa ko Ngāti Wairere. Ngā tutors, ngā kaiako me ngā tuakana o te wharekura o Kirikiriroa, ā, te background information o te kapa nei, nō te rau waka o te rea. te pupuke me te hihiri ngā tamariki o tēnei kapa. Āna, Ooh, me te fresh. huhua hoki. Koinei ko te rōpū tuatoru o Te Wharekura o Kirikiriroa ka eke ki runga ki te papa ahurewa i tēnei mutunga wiki. Me te ātaahua o te huhua o ngā kapa ka eke. Me ngā, ngā, ngā kaupapa e kua, kua, kua waiatatia e rātou, pēnei i te, i te, i te matenga o tō tātou Kīngi, te Kīngi o te Kotahitanga, ā, i te wa, whakawahinga o tō tātou Kuini a Kuini Ngā Waihono i te Pō, kua rāngona e au ētehi o ana taitara pēnei i te, te Ariki Taipairu, Tapairu, ā, te, te Kuini o te, o te Rangatahi, te Kuini o te Tūmanako, ā, me te painga hoki ko tērā, ā, and, nā runga anō i tērā kaupapa, ā, ka hoki anō a tō tātou māharahara ki tō tātou Kuini, ā, ahakoa kore i konei, kei tētehi poukai, nē. Āna, e tū a, i tēnei wā e tū ana te poukai ki te, ki Pikitū marae, ki roto o Te Waotu, ā, kei ngā rekereke o Maungatautari te maunga. Me te ātaahua hoki o ngā kaupapa huhua, ā, kua whakahaerehia i ngā marama kua hipa ake nei, nē, ko ngā poukai, ā, ki te nōta o Waikato, o Tainui waka, nē, ki te puaha o Waikato, ā, ko tēnei kaupapa nui hoki e kī ana ko te pūnui o Toka, nē, ki roto o Te Waipounamu, Āe, tika, nē, tika. ki Ōtautahi. Wow, ā, tautoko i ngā kōrero e te tuakana, ā, me te whāinga hoki ko tērā. Kua rāngona au, well, tāua, tāua e kōrerotia ana ki tēnei mea, e toru ngā kapa haka kua tū mō te wharekura o Kirikiriroa, ā, pērā i a koutou, ā, kua tū kē, ā, i rua ō koutou kapa nō, nō Kaokaoroa? Kotahi anake, Ā, kotahi kotahi anake, ko anake. ngā pīpī paopao, te kura, te kura teina, Āe. ā, ā tōna wā hei tēnei ahiahi pō, tēnei evening e te whānau, Āe, ka āe. whakaeke ko te kura waenga. Engari, e 21 ngā kapa kura tuatahi o Tainui waka ka eke Wow. ki runga i te papa ahurei. Ā, ko māua ko Atawhai e kōrerotia ana ki, ki tokowhea ngā, ngā tānga, ngā tamariki Māori ka tū ki runga i te papa nekeneke. In, in our calculations, it was up to 840 tamariki Māori e tū ana mā runga anō i te papa nekeneke Wow. i ngā rau, ā, ngā rā e rua. Ātaahua tēnā. Ātaahua rawa atu i au e tamariki ana, e, e kore rawa au e rāngona ai i tēnei momo, ai, kua rāngona e au i te, te momo o te Hauraki Festival nei. Āna. Koinā noa iho, koinā noa iho, pakupaku ā, ngā, ngā kapa i tae atu i reira, engari i au e haramai ki ēnei momo kaupapa, he pai rawa atu. Me te painga hoki ko ngā, ko ngā kaitātaki, e, ko ngā kapa, me te aha atu. Koinā ko te ātaahua o te ao Māori, koinā te ātaahuatanga o tēnei mea te kapa haka. Koinei pea he, he kauwaka nunui e kōkirihia tō tātou ao Māori, tō tātou reo me ō tātou tikanga. Āe, ka tika. Ko te kaitātaki wahine e haramai ana mā runga noa i te papa nekeneke, ko Hine Wāhiranga Taioho Sikinsini, aroha mai if I drop that, nō Ngāti Porou, Waikato, kaitātaki tāne ko Rongo Aio West nō Raukawa, nō Waikato. Nō reira, e te iwi, e te motu, kia hararu ana te whare mō ō Nukutara ki Kirikiriroa! E te iwi, e te whānau, kia haruru mai te whare mō te kapa o Ōnukutara ki Kirikiriroa! maru. Nei rā mokopuna, e mihi nei, e mihi nei, e mihi nei. Kei te whare kāhui ariki nui tonu, Pai Mārire. Ā, taku ara rā, taku ara rā. Taku ara rā ki te papanui e takoto ake nei. Taku ara rā ki te tātai whare e tāwharau nei. Taku ara rā ki ngā moemoe o ngā mātua tūpuna e puawai nei. I ēnei mokopuna e tū nei, e haka nei, e pūkana nei! Taku ara rā ki Mātaatua ki Tainui. Toia ngā waka tapu ki te moana, mā wai e tō, mā Nukutara, kikirikiri roa e tō! Taku ara rā, e, taku ara rā! Kia kaua au e tāhae ngā kupu i te wā. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Hararu ana te whare homai te pīki pakipaki mō Ōnukutara ki Kirikiriroa. Āna, āna, ka rawe te tū tamariki mā, koinei ko te rōpū tuatoru o te wharekura o Kirikiriroa. Āe, tika. Me te whāinga hoki i au e āta kānohi hōmiromiro kia kitea i ngā pīpī paopao ka tae atu ki ngā waenga, otirā ki tēnei kapa whakamutunga o rātou. Ā, me te painga hoki ko tērā kia, kia kite ai ehake ko kotahi anake te kapa e taea ai, ei. Ā, i te mea, ā, ko, ā, he āhua uaua kia whai wā mā runga noa i tētehi kapa anyways, it's like, like, mahi trials ana. Āna, i kite inanahi, i kite au i te rōpū tuatahi o Te Wharekura o Kirikiriroa, Pūtikitiki ki Kirikiriroa, me te maha hoki o ngā pīpī paopao i whakaeke ki runga i te papa ahurewa i inanahi rā. Me te ataahua hoki, me te pīwani hoki o tō rātou tū. Ki au nei, i tāku whakamātai, tata ki te 60 Nē? Tērā pea neke atu i te 60 ngā tamariki i eke ki runga i te. Mō Kirikiriroa. Āna, mō te rōpū tuatahi. Me te painga hoki ko tērā i te mea kātahi anō rātou kua tū hei wharekura hoki, ā, nā te mea maumahara au te, taku whakapā, oh, kore i te mōhio, engari, like, e rua ngā tau ki muri, toru ngā tau, i tuwhera ai rātou i te wharekura o Kirikiriroa. Ā, nā reira, ko tētehi o aku tino hoa i tū ai mō ngā nāhinara mō te wharekura o Kirikiriroa, Ā, i, ko ia, he tau 12 ia, nō reira kāore anō a Te Wharekura o Kirikiriroa kua eke ki ngā tau 13, and ko ia i tipu ake mai te timatanga o Te Ararima tae rā noa atu ki te tūwheratanga o te kiri, o Te Wharekura o Kirikiriroa. Me te whāinga hoki ko tērā kia kite ai ā, i ngā tamariki mokopuna kia whai he āhuru mōwai mā rātou, ā, kia whakawhanake i a rātou reo, kia whakarauora i tō tātou reo, Otirā, kia, kia pai ai i ngā tamariki kia karerau, ā, kia kaua rā rātou e uru atu ki roto i ngā kura Pākehā, me te rā atu Ko, mō. koirā ko te kaupapa kua roa e horapahia i, i a tātou, nē, ko tēnei ko te whakawhanaketanga o ngā kura, ko te whakawhanaketanga o te reo ki roto i ngā kura, nē, me te huhua o ngā tamariki kua whai wāhi ki ēnei kura Māori, nē, e rongonui ake te, te kura Māori, nē. E, he, he, ko koe te manukura tāne o te wharekura o Te Rau Aroha, nē? Ai. He kura aho matua, he kura kaupapa Māori. Ai, tika, Ā, tika. katahi anō kia puta te kōrero e āhua eke ana ngā kura kaupapa Māori o Aotearoa ki te kōtihitihi o te mātauranga ki roto i ngā kura. Ai, Tika, ā, i tae atu a Te Rūnanga o Ngā Kura Kaupapa Māori ki Washington DC. I reira ai, i whai wā rātou, e ai ki ā rātou kōrero, kua eke panuku tātou ki roto i ngā mahi literacy, ki roto i ngā mahi literacy e te iwi. Ā, e mea ana te kōrero, we are the top kura puta atu i a Washington DC apparently, that uh, we, we're very good at literacy, so ka pai for us. Mm. Ka rawe, ka rawe tēnā āhuatanga. E te whānau arā te hua mm. o te tuku atu i ō tamariki ki ngā kura Māori, kia akona mm. ki ngā āhuatanga, ne? Ngā āhuatanga o mm. te ao Māori me ōna tikanga. Ai, tika. Ehara i te mea, ehara, mm, taku he, ehara i te mea kāore te, te hunga tamariki e ako ki te taha Pākehā. Āe, I te āe. mea, tēnei mea te ipurangi, Āe. roa Rawa ngā, atu. ngā ringaringa o te ipurangi. Āe. Kei reira ka ako ki ngā āhuatanga o te ao Pākehā. Well, He aha pea ō yeah. whakaaro? Mōku ake, ā, ka pēnei anō te kōrero. Kei a koe ngā tamaiti tupu o te reo, kei a koe ngā tamaiti ako i te reo. Ko au, mōku ake, kāore anō au kua tipu ake ā, i roto i te ao Māori nei. Ā, i taku tau rima pea, i au e kuraina ana ki te kura tuatahi o Paeroa, Paeroa Central, ā, kei Paeroa, ā, i whakatuwhera mātou he, he kura rumaki, kura rumaki, ā, kia whakarauora i tō tātou reo rangatira, otirā hei whakarauora i tō tātou mita o Pare Hauraki nei. And, ā, mōku ake, Ka taea e koe te kite i te rerekētanga o te tamaiti tupu me te tamaiti ako o te reo. Āna. Ā, e mōku ake, āe, ka taea. Ka taea i ngā mea katoa mā runga noa i ngā ipurangi, nō reira ka taea koe te ako i te reo Pākehā mā runga noa i ngā ipurangi. Maha hoki ngā akoranga Āe, ki roto tika. i te tipu i te ao Māori. Āe, Nē? tika. Tamaiti ako ana ki te mara, oh, ako ana ki te kāinga, Tū ana ki te marae, tau ana. Tau ana. Arā hoki te kōrero e te iwi. Āe, tika. Ā, tēnā, oh, aroha mai whānau, we've actually not been slacking. Heoi anō, ka, ka tuku mihi mai oha tātou ki ngā sponsors, nē? Āna. Ā, H3, tēnā koe. Tā Ngākau a Kiwa Charitable Trust, tēnā koutou. Ngā reo irirangi o Tainui waka, tēnā, kia ora. Ā, ka tika me mihi anō ki ngā hāpai o e mahi ana ki muri rā i te papa nekeneke, ā, me te hoki aku māharahara hoki ki tō tātou event organiser ko Toti West, tēnā koe. Ā, me tēnā whakamarama mai, he aha ō tino ā, waiata o roto o tītihi hōtaka o tō kapa? Like, what's your favourite item within the Ooh. hōtaka, o te tiringa? Ki au nei, ko te whakawātea. Āe. I te mea, kua mutu. Te wātea, kua wātea. I te mea, kua mutu. Āe, Nē? tika. Ko koirā pea te, te item ā, papai rawa ki ahau. Me koe? Mōku ake, Wā, i te kōrero au tēnei ki tō tātou whanaunga ka maea ko te mōtiatia. He pai kia mahi i te mōtiatia. Āna. Kāore i te, i āhua boring kia mātakitaki i te mōtiatia. Ki au nei, he, he maroke mēnā kāre koe e rangona i te wairua. Mm, Nē? mm, mm. Mēnā, ko, koinei taku hack, anei te, te whānau tētehi haka hack māu, mēnā e, i te mea, Me mōhio hoki koe ki ngā kōrero, nē? Katia te karu, whakarongo ki ngā, ki te reo, ki te, te taki, kei reira pea, ka rangona i te wairua. Kia ora. Kia ora. Me te painga hoki ko tērā nā te mea, i au e mātakitaki i ēnei tamariki, inanahi rā i kite au i tītihi, i tītihi kōtiro i rāngona ai i, i, i te, te ia, te rere o tētehi waiata, me te painga hoki ko tērā i te mea, ā, kāore e tino kitea pea ki roto i tēnei, ko, ki, ki roto i ngā taiohi mā, i tērā momo wairua, i tērā momo wairua kia tino rāngona ai ā, i te, i te, i te manako o te waiata. So i au e āta kānohi hōmiromiro ana i, i te whakaaro, like, man, he pai tērā, they, they actually understand what they're actually speaking about, why, what they're actually singing about. And I guess that, that is the main, the main objective uh, for us uh, as, well, for ngā tutors, me kī, kia, kia maumahara pai i ngā tamariki so they can ha, um, hono to it, so they can, so they can relate. Arā anō tētehi hua o te tuku i ō tamaiti, i ō tamariki ki te kura Māori. Kia ora. Nē? Kei reira ka akona i me pēhea te, te whakamārama pai i ngā kupu o ngā waiata, nē? So, ka pēnei tō pāpā ki a koe, Boy, what, what are they saying? Nē? Kei reira, ka kite i te, te, te āhuatanga nunui, o te, o te, te painga nunui o te tuku i ō tamariki ki te kura Māori. Āe, Nē? tika. Kei tō tātou tahataha, kei tō taha, ā, tō tātou taha katau, ko tēnei mea te hauora hub e te iwi. He kaupapa nui tēnei hauora hub, mēnā e taea ana koe, e, e āhei ana koe te whai wāhi ki konei ki Te Papanui. Tēnā haere mai, haere ki roto i te hauora hub. Āe, tika. Kei reira ka taea koe te toa i tētehi PS5, kāre anō au kia whiwhi i tēnei mea nunui e kī ana ko te PS5, nē, ngākaunui ana au ki, ki aua momo pūrei teihana. Āe, Nē? tika. Haere ki te hauora hub, ā, whai wāhi ki ngā kaupapa hei toa i tēnei mea nunui e kī ana ko te PS5. Otirā, e, e taea ana ō koutou tamariki mokopuna, ō koutou tamariki mokopuna ki te tākaro, ā, he maha ngā kīmu ki roto rā i, ā, ki te taha o ngā pākahi kia taea e koutou te, ā, te tākaro o ngā tamariki, koirā te manako e haramai ana, e āta titiro ana, Pēnei i a Māui Tikitiki a Taranga e āhua curious ana o ā tātou tamariki. Āna. Uh, nō reira, they're just coming at the back doing the mana wave, doing some pērā. Koira ko te āhua o te tamaiti. Ai, He tika. hīanga, Ai. he haututu. Ai, rawa, he kīkino, he mahi kīkino. Ā, i au e kānohi hōmiromiro ana ki mua i tō tātou aroaro, we got a flat screen TV and um, we're able to see the inside of uh, the papa nekeneke. Ā, i au e kānohi hōmiromiro ana, we see our tuahine atawhai hunapo, uh, who is pulling off their bodice and her piupiu e hoa ma, uh, and I think ki tōna taha is the TPM Prince, uh, Boumia Walker. Āna. Nō reira, e, ka tika me mihi anō ki a kōrua me ō koutou mahi Ah. nunui rawa atu. Āna. Ko, ko mātou ngā MC o tēnei o koutou. O te papāho. Nē, o te pāpāho mā runga i ngā whārangi ipurangi. Nē, ko rātou ngā MC o te hunga, Ā-tinana, ei. kua, āna, ā-tinana, kua, Āe, kua, kia ora. ā, haere mai ki te tautoko i tēnei kaupapa nunui rawa. Āe, i au e kānohi hōmiromiro ana, kua, kua, kua āhua whakawhāiti, ā, i te tini me te mano ināianei, ā, tēnā pea nā runga anō i te mea kua tū kē i a rātou tamariki. Tā te āhua nei, kua haere mō tēnei mea te rehurehu. Te rehurehu? Āna. He aha tēnei mea te Pēnā rehurehu? ki a koe. Te rehurehu, ko te hau rehurehu. Āna. Au, e taukiri e, kia kore ai tātou e whakaaro ā, pērā ai tamariki mā. Ei. Āna. Ei. But, Kau e ā, pēnei ki tēnei. Ei, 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 ei. Kaua, kaua, kaua chuck me under the bridge. Nā, nā, nā. Ko koirā pea te, te, te ātaahuatanga pea o tēnei mea te kapa haka. Te tuku i ngā whakaaro, Āe. nē, me ngā kaupapa e horapa ana i tō tātou whenua, nē? Wow, ko ngā kaupapa nui kua rāngona e au mā runga anō i ngā, ngā, ngā kōrero, ā, is, ā, te whakawahinga o tō tātou Kuini te tuatahi, ā, me te tuku mihi mai aha ki tō tātou Kīngi. Ā, and hei whakamārama ki a koutou, whānau, mēnā ka perangi koutou te rāngona i ēnei kaupapa mai ō koutou tamariki, ā, be sure to give a gold coin entry, e hoa mā, gold coin entry, ā, otirā, ā, to thank our sponsors on your way in, the H3, Te Ngākau a Kiwa Charitable Trust, Ngā Reo Irirangi o Tainui Waka, ā, me also, if you see your whānau, ā, e mau ana, taku whakapae ko te whare, a Haka o Tainui, a me tuku mihi maioha koutou ki a rātou hoki because they're doing it out of aroha for the kaupapa e tēnei. Āna, me tuku mihi ki te whare hoki. Kia ora, Nē? kia ora. Te whare e tū nei. Āe, tika, tērā ko te Glowbox. Arena, te Papanui. Te Papanui. Oh, pai tērā ingoa nei. He aha te kaupapa pea kua kaha titia ki tō ngākau? Mai i ngā tū kua hipa. Ā, mōku ake, ā, kua titia, ā, te whakawahinga o te Kuini, nā te mea, mōku ake, i te whakawahinga o te Kuini, kua tae mai he, he, he ngaru nui rawa atu o ēnei rangatahi e taea ai kia kōrero ai. Ā, ā muri, ā, i mua i tōna whakawahinga, he maha ngā kōrero nui, ā, pēnei te whakamomori, ā, pēnei ngā kaupapa huhua rawa atu, kua mātou kē e whakahaere ana i aua kōrero, pēnei i a Kahurangi, ā, Teinekore, i tū ai ki ngā manu kōrero, i te kōrero ia ki ngā whakataetae ā-motu, ā, pēnei i a Te Kanawa Wilson, e tū mai ana, e tū rangatira ana ki tēnei mea te Tiriti. I a tātou whakaaro ana ki te Tiriti, me hoki a tātou māharahara ki te hīkoi. E haere tonu ana ta, taku whakawhai. Ā, Āna, ki e haere waenganui, tonu anu. nē. A haere tonu ana. Tōna tikanga e haramai ana rātou ki konei, ki Kirikiriroa, ā, hei, hei pick up, hei drop off, Āna. ā, ētehi whānau. Mai Rāhui Pōkeka, Āe. ka haere mai ki konei, mai Kirikiriroa, ka peka atu ki Rotorua hoki. Ngā mihi, ā, me te painga ko tērā. Heoi anō, ka nui ā māua tahi pahupahu, ka tahuri atu tātou ki te kaupapa nui whakaharahara. Āna, te kapa e whai ake nei e Kia te ora. iwi. Ko te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson. Āna, he kura tēnei kua roa e tū ana, kua roa e eke Mō ana te ki wā tēnei o ngā kāwekaweka rawa atu. Āna. Ā, ko te pepeha o te kapa nei, Kei raro tēnei kura i te korowai o te marae o Tūrangawaewae me ōna tikanga, kei raro hoki tēnei kura i te tongi a te puia mahia te mahi hei painga mō te iwi. Ko Pōtatau te tangata, ko Taupiri te maunga, ko Waikato te awa, he piko he taniwha, he piko he taniwha, Waikato taniwharau! Ko ngā kaiako o tēnei o ngā kapa, Waru Roberts, Anaru Tarawhiti, Kahu a Paekau, Marion Rangihuna Roberts. Ā, i ai ki ngā kōrero, ko te kaupapa matua i kawe ai i ēnei tauira o Te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson, he whakatairanga ake i ngā tau, i ngā tapuwae o ō mātou tūpuna, arā, ngā kōrero o tō mātou hapori, o tō tātou iwi, otirā, ngā tuku ihotanga i waiho mai ngā tūpuna mō mātou te kawe. Ā, te hiki ki te āpōpō o tō tātou iwi o Waikato, ā, huri noa i ngā iwi o tō tātou waka o Tainui. Tēnei mātou ngā uri a Ngāti Mahuta Takaroa e tau nei. Āna, i tēnei wā e whakaeke ana a ngā, ngā manukura, ngā kaitātaki o tēnei kaupapa ko Chloe Tahu nō Ngāti Whare te hapū, ko Ngāti Whare te hapū, ko Waikato te iwi. Ko Kaitātaki Tāne, Tuhina Ihaka Rangihuna Roberts, Ngā Iwi Waikato Te Arawa, Ngāti Porou. Nō reira e te iwi, e te motu, kia hararu ana te whare mō te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson. Ariki, Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, Kīngi o te Kotahitanga, kia tāwharautia, rire, rire hou, pai mārire. Koutou ngā kura o te pō, e tangihi ana i te ao, haere koutou ki tua o te pae wai o te rangi. E te iwi, ko te whakapounamutia, ngā tātara hei matahuhua, o tō tātou iwi i roto i ngā marama, i ngā wiki, i ngā rangi kua hori ake nei, e hotuhotu mai nei ki a rātou mā kua riro, tītapu, he taiopenga tangata, he tai mihi tangata ki te pō, haere, haere, whakangaro atu rā! Takoto ana mai te marama i te pae te taraki. Te uri, he ripa taua ārai ki te iwi. Ka aro ki te pōuriuri, ki te pōtangotango, ki te pō i oti atu. Hei whare kōrero, hei whare wānanga Māhine nui i te pō e kuku nei te tangata. Te hinganga o te tini, te moenga o te Mau tonu iho nei ngā whakataukī a Tūpaengarau, tutuki ngā waenga hau. Ārai. Taka i te rākau, taka i te waenga hau. Ātai. Wera i te ahi hinga ki te whare ngahau. Ātai. Whakatūtū ai te kapua i te rangi me ko Kai waka. I tohia iho nei te tohi o Uenuku. Ki te tohi tānga e mai ki te whatu o Te Ahurai. Āpiti hāna tātai hono, tātai te tiro mātai pō ki a rātou. Āpiti hāna tātai hono, tātai te tiro mātai ao ki a tātou. Huri noa i te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. E te iwi, e te iwi, whakarongo pīkari mai rā, ngā taringa rahirahi e. He kaupapa, he kaupapa, e haere ake nei, whakarongo mai rā, e te iwi e. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka. Kia hararu ana te whare mo te kura kaupapa Māori o Bernard Fergusson. E te iwi, e te motu, koia rā te kapa whakamutunga mō tēnei wāhanga. Ā, ākuanei ka, ka haere a Te Maria, te mininga, ā, kia kai ai a rātou mō te kai rānui. Ā, nō reira, ā, tuatahi ake me tuku, ma ka tika me mihi anō ki ō tātou kapa. Tēnā whakamōhio mai. Āna, ko te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson tērā, he kura tautōhito ki tēnei o ngā whakataetae, te whakataetae kura tuatahi o Tainui waka. Kua roa e tū ana ki runga i te papa whakataetae, kua roa e hāpai nei i tēnei kaupapa, e tautoko, e, me kī, putting on the map. Ai, e, putting tika, tēnei kaupapa tika. on the map. Arā, ko tēnei kura te kura kaupapa Māori o Bernard Fergusson. Ai, ka tika me mihi anō ki a koutou tētehi o ngā tino toki nō roto mai o ēnei mahi o te ao, o te āhua o te ao hakahaka, ā, aroa mai. Aue, kātahi anō mātou kua, kua mutu tītī kai, tino rōreka rawa atu, koia rā. He aha, he aha, he aha ngā kai, e hoa? Kua kaingia tātou i te seafood boil, don't even know where we got it from, but tino, tino I taka mai privileged. te rangi. Āe, i taka mai te rangi o Trina. Engari me, me, me ka tika me mihi anō ā, ki a koutou, ā, ki a koutou a Tainui Live, ā, e, e āwhina, e manaakitia ai ko ngā reo irirangi o Tainui waka. Me te painga hoki ko tērā, ā, me tuku mihi maioha ki ngā kapa kātahi anō kua tū, ā, ki taku whakapae, Ā, ko ā. te, ko, i te tuatahi, ko te puawaitanga ki Maeroa, Kia ora. te kura kaupapa Māori o tōku Māpihi Maurea. Kia ora. Te Kura o Ngāti Haua, Te Wharekura o Te Rauaraha, ā, i Paramanama mātou. I tēnei o ngā wāhanga, ko te tūpono kapa haka, te mana o Te Awamutu, o Nukutana ki Kirikiriroa, rātou ko Te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson. Katahi anō, kia Āe, ka eke. tika, me mihi anō ki ngā sponsors, H3, Te Ngākau Akiwa Charitable Trust, Ngā Reo Irirangi o Tainui Waka, Ā, me tuku mihi mai a hoki ki, ki a rātou mā e noho ai ki muri rā i te atamira i tēnei wā tonu me te aha, me te aha, me te tino pukumahi te take. Ā, otirā te event organiser Toti West. Ā, e te iwi, e te motu, ka nui tērā mai ngā pahupahu o Āna. ēnei tokorua nei, te tokorua tapu, ā, ko tā māua kia haere, ā, ki te whakamutu i tērā seafood boil ki, ki mua i to tātou aroaro. Ā, otirā, ā, kia whakangā, Kia whakahā, kia ā whakatā ai tātou i tēnei wā tonu. Nō reira, e te iwi, e te motu, kia mau tonu mai a muri i te kāirānui. Mauri ora! He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Kapa haka. This land is rich with history. History dating back hundreds of years, back to New Zealand's pre-European times. Then known by the Māori name Te Papanui, meaning large flat area, bird square or bird snarer seat, this land was once thick with indigenous Kahikatea tawa forests and was home to many native birds whose echoes could be heard from miles away. This is Jubilee Bush, one of only two remnants of that forest which stands proud in the heart of Hamilton, right on the doorstep of Claudelands. It is this history and unique sense of place that was drawn upon when designing the architecture of Claudelands. Renowned as a valuable native bird hunting ground for Ngāti Wairere and other related hapu, Te Papanui was once filled with large flocks of birds, mainly native wood pigeons, which are also known as kuku or kereru. Bird snarers would hunt here, using a range of methods including nets, snares and tau, long spears that were used to jab birds perched or nesting in the treetops. This history is reflected in the exterior facade of Claudelands, with strong structural columns reminiscent of the unique, thick, straight indigenous trees of Te Papanui. Thinner upright poles, dubbed dancing spears, recall the form and movement of the tau as they were used to hunt throughout the forest canopy. The large sunshades on the main facade represent kukutaruhe, or pigeon flight, the way in which the native pigeons would migrate from bush to bush in huge flocks. The colours are drawn from the plumage of the kuku, with smaller strips of accent colours on the window film reflecting the flashes of colour distinctive to other native birds. The blue of kōkako, the red of kaka, the orange of teke, the bright yellow of hihi. Lines in the paving and interior floor treatments represent the Papanui's traditional hunting trails, which were marked throughout the forest to lead Māori to important hunting spots. Stained and layered concrete panels reflect the underlying geology of the land, with their colours drawn from traditional earth-based ochre pigments used by ancient Māori for body adornment to denote tapu, or sacredness. Inside, the striking tiled wall in the conference centre foyer is based on a traditional kahuhuruhuru, or feathered cloak. This was the most highly prized garment made for chiefs and people of rank, or gifted to important visitors. Today, the conference centre is our highly prized kahuhuruhuru, with this wall offering a warm welcome to our visitors. Flooring patterns throughout the space are based on a carpet of leaves, which Māori would use to dress the forest floor during special occasions. Acoustic panels within the main conference room reflect the pattern of traditional woven baskets, or kite. This pattern also celebrates the weaving together of people, something our venue encourages today with the many business events and public events taking place here. Upstairs, the unique ceiling design of the upper concourse reflects birds' nests cradled in the treetops. These stories of Te Papanui are important to us. These are the stories that have shaped our design. Tōia Tainui Tapotū ki te moana, mā wai e tō, māku e tō. E mihi nui ana ki a koutou katoa kei ngā ringa hāpai, ko wai atu, ko H3, Te Ngākau ā-Kiwa Charitable Trust me ngā reo irirangi o Tainui whānui. Ko wai atu ko Tainui Live, Maniapoto FM, Raukawa Vibes rātou ko Ngā Iwi FM. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Ahiahi mārie tātou e te iwi nau mai hoki mai ki tēnei pāpāhotanga nui o tātou, ā, tēnei pāpāhotanga nui o tēnei whakataetae nui, te whakataetae kapa haka kura tuatahi ā, o Tainui waka. Ā, nei rā ahau a Te Kawa, ā, rāua ko Macy Kuki. Macy, āe. Nē, tēnā koe hoa, pēhea ana? E ora tonu ana i tēnei wā, pēhea ana koe? Āe, e pai ana ahau, i pēhea te kai, i kai koe? Āe, i kai ahau i ngā, um, te steak me te mushrooms. Mm, he rā nunui, ā, katahi anō kia hipa i a tātou e te iwi, i tīmata i te iwa karaka i te, i te ata nei, ā, me te puawaitanga ki Maeroa, te kura kaupapa Māori o tōku Māpihi Maurea, te kura o Ngāti Hauā, ā, te wharekura o Te Rau Aroha, Tūpono Kapa Haka, Te Mana o Te Awamutu, o Nukutara ki Kirikiriroa, rātou, ā, ko Te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson, nē? Tēnei rā nunui o tātou e te iwi, Āe. ā, ākuanei ka mutu, nē? Āe. Hei ngā rōpū e whai ake nei, ko Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, Kura Waenga. Kura tō kura. Āna, āna, te, te kura o Roto Ngahere, te kura takawaenga o Marawātea, rātou ko Roto Ngahere Whakangahau. And then hei te hauwhā ki te rima karaka i te ahiahi nei, ka tahuri atu mātou ki te wā tuku taonga. Ā, ki a koe, kua pēhea te haere o ngā kapa i tēnei rā? He rawe te kite i te maha o ngā tamariki e tū ana i runga i te atamira, nē bro? Ā, te kite i a rātou e whakaatu ana i ngā pūkenga o Hinerēhia rāua ko Tānerore, āe. Āna, āna. Me tēnei kaupapa nunui, ka, kua haere atu koe ki ētehi o, o ngā kapa kua tū ki te papa ahurewa, nē? Kei haere atu koe ki te pūtikitiki, ki tō rātou whakariterite mō tō rātou tū inanahi rā, i te mea ko rātou te kapa i whakatuwhera i tēnei o ngā kaupapa, me te pīwari hoki o tō rātou tū. Nē? Ki a koe, i pēhea te āhua o ngā whakaharatau? Well, i a rātou e whakarite ana, he pīpī paopao tonu, nē? And te kite i a rātou e whakariterite ana i ngā kākahu, ngā makawe, and te kite i a rātou e tino hīkaka ana ki te mau i ngērā momo kākahu, oh, kātahi, um, yeah, ātaahua rawa atu te kite i ngērā momo āhuatanga, yeah. Ko te rōpū e whai ake nei e te iwi, ko Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere Kura Waenga. He maha nei ngā pahupahu, ā, kua kōrerotia mō tēnei o ngā kapa. Āe, Nē? koia. I a māua ko Devon Rangipokiha tērā e, e kawekawe nei i tēnei o ngā pāpāhotanga. He nui ngā kaupapa mō tēnei kura i puta i te mea, ā, ko au tētehi o Ko ngā. au tētehi manu taiko, nē? Ānei, āna, āna, ko au tētehi o ngā raukura o tēnei kapa, nē, o tēnei kura. Āna, ko te kura e whai ake nei, Like I said, ko te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere. Ko Hautere te maunga, ko Oraka te awa, ko Tainui te waka, ko Ngāti Mahana me Ngāti Āhuru ngā hapū, ā, ko Raukawa te iwi. Ā, ko ngā kaiako, ngā kaiako haka o tēnei o ngā rōpū, ko Wairauiti Tūmai, Patricia Hancy me Kapiolani Kihi Waikato. Nē, i tēnei wā e whakaeke mai ana ko ngā, ā, ko te, ngā kaitātaki o tēnei o ngā rōpū. Āe. Ko te kaitātaki wahine ko Teita Āwhitu, ko Waikato te iwi, ko Ngāti Te Wehi te hapū. Ko te kaitātaki tāne, ko Te Ua Rauhihi Davis, ko Ngāti Ruahinerangi rāua ko Raukawa ki Wharepuhunga ngā iwi, ko Tama Huroa Tītahi rāua ko Ngāti Taki Hiku ngā hapū. Āna e whakarite mai ana te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere te whakaeke ki runga ki te papa ahurewa o te whakataetae nei. Āna e te iwi, homai te pīki pakipaki, waiwai rere ki Horohoro ko Te Kaokaoroa o Pātetere, anei te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, Kura Waenga. Pāturuturu ana ngā roimata ki ngā wai o Waikato e. Ngā tohu ēnei o Taiwi e tangi pāteatea ana i Tairangatu e taku ariki e. whakanuia. Ko koe ko Tūheitia ki te rangi, ko te Ariki nui, Kuini ngā wai hono i te pō ki te whenua. Nō reira, rire, rire hou. Pai mārire. Pai mārire e taku Ariki nui. E pari ana ngā tai o mihi ki a koe, ko ngā tai o te whatumanawa. Nei ko te wharekura o te kaokaoro o Pātetere e mihi atu nei. Nei ko te iti a Mātai e karanga atu nei. Nei ko ngā uri o Raukawa hei taituara mōu kia hāpaingia tō iwi ki te tōnuitanga. Ngāti Wairere, te reo pōwhiri i te iwi. E tau nei ki te papatūwaewae o Tainui waka. Tēnei ka mihi, tēnei ka mihi, tēnei ka mihi. Otirā, ngā kapa katoa, kua tatū mai i roto i ngā ture, te whakapono me te aroha, tēnei ka mihi. Ki a tātou, Kua noho mai i raro i te maru a te kaupapa e karanga mai ana. Nō reira, kei te whare kāhui ariki, tēnā koutou. Kei ngā mana, kei ngā reo, tēnā koutou. Hurihuri noa, tēnā koutou katoa. Tamatea! Tamatea ka hungunu ka hukurari, Rākai he pura tūpurupuru, Rangitūehutua ka mahinarangi, Ka moe i a Tūrongo ka puta Raukawa. Ko te ngākau ki taru kei ngā i te whatitoka, Ko te tikanga ki ngā tira te pou tokomanawa, Kua huri ki te wā o tū. Ka noho whakaiti o te noho whakaiti, he mama i takea mai i o matua tūpuna. Ka wai tumu ake. He whare tapu o Tara. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka. Homai te pīki pakipaki, haruru ana te whare, mo te whare kura o te kaokaoroa o Pātetere, kura waenga arā hoki te tū papai rawa atu ko tērā. Now, i tae atu koe ki tō rātou, ki tētehi o ā rātou whaka, whakaharatau ki te marae o Hukanui, ki a koe i pēhea? Rawe. I pērā hoki te tū, ā, i pērā hoki ngā whakaharatau ki te tū, ā, katahi anō kia puta. Well, kāore au i tino kite i a rātou e whakaharatau ana i ō rātou hōtaka tūturu, nē. Engari i tuku rātou i ngētehi whaka, whakangahau me kī, um, hei, you know, whakaaturia i ā rātou pūkenga, i reira i kite ai te kounga o um, tā rātou tū. Āna. Ā, i kite i te rangi nei, i kounga ake tā Āna. rātou tū. Te ataahua hoki, me te iti hoki o ngā tama e, i, i a au e, e mātakitaki ana i tō rātou tū. I, i pōhēhē he, he, he pīpī paopao He pīpī ētehi o paopao, rātou. oh. Nā, nā te iti, nē, te iti. Nei, engari, ā, mai te wairere ki Horohoro ko te kaokaoroa o Pātetere, tēnei māua, tēnei Āe, kia tātou ora e rā. mihi atu ana ki a koutou, ā, i tēnei rā e te iwi. Now, Te huhua hoki o ngā kapa, ā, kua tū ētehi nei, ā, ka tū hei, e whai ake nei i te iwi. E 21 ngā rōpū, nē, kua whai wāhi ki tēnei o ngā whakataetae, nē, he, he whakataetae nui, he kaupapa nui tēnei. E maumahara ana koe ki ō wā, ā, i, i tū ki tēnei o ngā atamira? 2018. Oh, wow. Āe. I whai 16 wāhi koe? aku pakeke i taua wā, nē? Kaumātua haere ana ahau, nē? Anyway, i pēhea, i pēhea te tū? Ki a koe, kua, kua piki haere, kua whakawhanake haere te pukenga o ngā mahi kapa haka? I rawe. Āe, i rawe. Ki a koe, he aha te, he aha e kaingākau nui ana koe ki ēnei mahi o te kapa haka? Ā, tētehi o te aha, ngā momo Ā, ngā momo pukenga me kī. Ā, tētehi o ngaku tino, ā, i roto i ngā mahi haka, ā, probably ko te whakauki. Ko te whakauki taku tino. Ā, ko te mōteatea me te waetāringa. Ngērā mea e toru koirā, koirā ngaku tino. He aha ō mea, he aha ō mea tino ki a koe? Ngā, ngā mea papai o te kapa haka ki a au e tamariki ana, ko te whai wāhi, nē? I te mea, i a au i te kura, me mahi mātou Me i te mahi. Nā, nā te tokoiti o mātou. Oh. Ka, kāore, kāore tēnei mea te trial, kāore tēnei mea te audition. Mēnā e taea ana koe te kōrero me, i te reo Māori, mēnā e taea ana koe te waiata, taea ana koe te haka, me tū koe. Me ū koe ki Āna. tērā momo mahi. Āna. Oh. I te mea, ētehi wā, 40 pea noa iho o mātou, ā, ki taku kura, o, ki te, te reanga e āhei ana Oh. ki tēnei o ngā whakataetae. Nē? Engari, e toru ngā kapa e whai ake nei i te iwi. Ko, ko ngā kapa, ko te kura o Roto Ngahere, te kura takawaenga o Marawātea, rātou ko Roto Ngahere Whakangahau. 21 ngā kapa e te iwi, ā, he kaupapa nui me te hirahira hoki o E tika tēnei, ana. nē? Āe, and ko te kapa e whai ake nei ko Roto Ngahere, te kura o Roto Ngahere, Forest Lake School. Ā, ko te pepeha o te kapa, ā, ko Tainui te waka, ko Pirongi, ā, Pirongia te aroaro o Kahu te maunga, ko Waikato te awa, ko Ngāti Māhanga te hapū, ko Te Arikinui, Kuini Ngā Waihono i te pō, Pōtatau Te Wherowhero te tuawaru, te Kuini. Ā, ko ngā kaiako, ā, o tēnei kapa, ko ngā kaiako o Roto Ngahere Rumaki, ā, ā, he tamariki e ngākau nui ana ki te kapa haka, ā, mō te nuinga koinei te wā tuatahi e tū ana te, ā, ki te papa tūwaewae, koinei hoki te wā tuatahi e tū ngātahi ana ngā tuakana auraki me ngā tuakana rumaki. Ā, ko tō mātou whakataukī, ko te reo Māori kia tika, ā, ko te reo Māori kia rere, ko te reo Māori kia whakawhenuatia, ā, e whakatinana ana i te kōrero kawea ake, ā, kawea ake te mānuka. Mm. Ko ngā kaitātaki tāne o tēnei o ngā, ko ngā kaitātaki o tēnei kapa ko Hinemoa Katipa nō Tainui, Maniapoto, Ngai Te Rangi, Kāwhia Tangata. Ko te kaitātaki tāne ko Marshall Pakinga nō Tainui, Ngāti Wairere, Ngāti Tama Te Rā. I, i a au, e au e, e whakamātai ki waho rā, ā, kua itiiti haere te hunga e hiakai ana, tērā pea kua pau katoa ngā kai, kua kikī katoa ngā puku. Engari kei tō mātou taha katau, ko tēnei mea te Hauora Hub. Te huhua hoki o ngā tamariki me ngā tāngata kua whai wāhi ki tēnei, ā, ki tēnei o ngā wāhanga e kī ana ko Te Hauora Hub. Ā, kua uru atu koe? Me ngā pakihi Māori. Me ngā pakihi Māori hoki. Āe, kua uru atu au, ā, me te whakauru i taku ingoa kia toa ahau i tētahi PS5. Ā, au hoki, au hoki e hoa! Ā, i, i pātai atu rātou ki a koe mēnā e hiahia ana te, te whai wāhi ki te whakataetae, ā, whakamāro poho? Oh, āe, i, i uia te pātai engari Kare koe i hiahia? Kao. I, i au e, āhua secret tēnei e te e hoa mā, ā, i au e haere ana ki te waitohu taku ingoa kia whiwhi tētehi PS5, i kī mai ngā whaea ki ahau, oh, do, do you wanna do the push-up competition as well? Oh, i kī au, i aku whakaaro, āe, mēnā he nui te nama, i te mea kāre au i pīrangi te, te toa, mēnā ko ngā tamariki anake kua whai wāhi ki tēnei whakataetae. Engari, i, i pātai atu au, oh, he aha te, te nama nunui? Nē? I kī mai te, te whaea ki ahau, oh, 11. And taku, taku kōrero atu ki a ia, oh, nā, nā wai tērā uh, whiwhinga? He, he, he tama, waru tōna pakeke. Uh, engari, Engari, i, kore koe e hiahia kia uru atu mēnā. Ka kāore au i hihia, engari i uru. I uru me taku wepua i taua, E hia, e hia. Kāore au motiki, kāore au motiki i tērā. Engari, i wepua e te iwi. Nō reira, mehemea e hiahia ana koe te whai wāhi ki tērā o ngā kaupapa, nē, tēnā, konikoni mai ki te papanui, ki Globox Arena, ki konei ki Cordlands, whai wāhi atu ki te hauora me te huhua hoki o ngā pakihi Māori. Ā, he pakihi rongoā, he pakohi, ā, candles, nē? Candles. Scented candles, he, he mea kākahu, Ngā nē? taonga, nē, Āna, āe. me te ātaahua hoki, me te whakawhanaunga hoki, he wāhi mō ngā tamariki, he wāhi mō ngā pakeke, he wāhi mō ngā tāngata katoa kei tēnei o ngā, Āe, ā, koia. ēnei o ngā wāhi e kī ana ko Te Hauora Hub. Now, me mihi ki tō tātou, ā, kaitautoko, ko H3 Tētehi, Te Ngākau ā-Kiwa Charitable Trust, ko mātou ngā reo irirangi o Tainui waka. E kī ana ko Tainui Live, Maniapoto FM, Ngā Iwi FM, rātou ko Raukawa Vibes. Nei rā tātou e, e mihi atu nei ki a koutou katoa. Ki te hāpai ō, ā, me mihi hoki ki a koutou. Ngā kaimahi katoa, ā, ngā kaimahi e e ārahi i te hunga, nē, e ārahi i te hunga ki roto i ēnei āhuatanga, arā ngā, ngā, ngā whare paku, arā ngā, ngā tūru hāneanea mēnā e hiahia ana koe i te whakatau, nē, me, me, me mihi Me mihi ki ka ngā tika ringa atu, hāpai yeah. katoa o tēnei kaupapa. Nā te mea, kore utu. Kore Nē? utu. Kore, kore Free utu. parking. Āna, āna. Koha entry, ki au nei, e tai. That is the best idea. Nē? Koia. Koira pea te whakaaro, papai rawa atu Kia te kaua e hoko whakaaro. i ngā tīkiti, nē? Āna. Kia tuku noa iho i te koha, kia uru atu ki te mātaki i ō tamariki, nē? Āna, āna. I te mea, koi he, he uauatanga nui tērā. Kei waenganui i a tātou, te iwi Māori, kei waenganui i a tātou, ā, ngā tangata katoa o tēnei, ā, o tēnei takiwā, o tēnei, ā, whenua nei o, ā, Aotearoa, i wareware au tō tātou ingoa, aue taukuri e. Engari, E pai ana. ko te kura e whai ake nei e te iwi, e whakarite ana rātou kia whakaeke ki roto, ki runga i te papa ahurewa o Haka, ki konei ki te whakataetae kapa haka kura tuatahi o Tainui waka. E kī ana ko tēnei kura e whai ake nei ko te kura o roto ngahere. He aha ngā whakamāramatanga e hoa? Āe. Ko ngā kaitātaki, ko Georgia Wilson nō Ngāti Māhanga, te kaitātaki wahine, Georgia Wilson, Ngāti Māhanga, te kaitātaki tāne, Anaru Taiapa nō Ngāti Porou. Ko Tainui te waka, ko Pirongia Te Aroaro Ōkahu te maunga, ko Waikato te awa, ko Ngāti Māhanga te hapū, ko, ko Te Arikinui, Kuini Ngāwaihono i te pō, Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawaru te Kuini. Āna, kua whai wāhi hoki ngā kaiako o te kura o te Rotongahare Rumaki, te taua nei wāhanga o te kura nei, ki tēnei o ngā rōpū. Me te mīharo hoki o tēnā ki ahau. Nē? I tēnei wā e whakaeke mai ana ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū. Ko Georgia Wilson nō Ngāti Mahana rātou ko Anaru Taiapa nō Ngāti Porou. E te iwi, e te motu. Ā, kia tahuri atu tātou ki te papanui mō te kura o roto ngahere. Mō te kura o. Whakapiri! Kororopa te uira ki runga o Taupiri Kūao, te ringa o te kahurangi, te okioki o taku kīngi, Tūheitia tangata, Tūheitia taniwha, Tūheitia kīngi e kawe nei i tāna rāngai mate ki te pō. Tātou te hunga ora e huihui nei ki runga o Wairere whenua, ki te manaaki o Wairere tangata. Tangihia rā tātou ngō tātou mate. Koutou ki a koutou! Aure te aroha e. Kore te aroha e mimiti i ahau e. Kei taku ariki e. Kingi ko tatou kingi o te tika kingi. te tuna, te tatara, te mātauranga. Ko te reo rua, ko te rumaki reo, ko te kura rangatira mā! Kua tae ki te wā kia ki tātou, nā reira, anō te mihi, te whakaaro nui mā te Kīngitanga. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Whiti te marama i te pō, Tiaho iho mai koe. Ko te mata o te pō. Hei karu mo te mata. Hei karu mo te mata o te pō. Tōna te rā ki te moe e, Tiaho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata. Hei karu mo te mata o te pō. Ka waihanga i te pō. Ko koe tonu rā! E taku ariki nui, e taku kuini e, Ngā wai hono i te pō e. Whai, whai, whai ana! Whiti, whiti ana te marama i te pō. Whiti, whiti ana te aroha. Whiti, whiti ana te aroha. Whai, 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 whai ana! Te mana Māori motuhake. Waihana i te anga, waihana i te pō, tiaho iho mai koe. Hei karu mō te mata o te pō. Hei karu mō te mata. Hei karu mō te mata o te pō. Whaia, whara! Hei karu mō te mata o te pō. E tū! Hurihia! E tū! He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Ko Tainui te waka, ko Pirongia te te aroaro, te kāhu, te maunga. Ko Waikato te awa, ko Ngāti Mahanga te hapū, ko Te Ariki nui, ngā wai hono i te pō, Pōtatau Te Wherowhero te tuawaru, te Kuini, homai te pīki pakipaki mō te kura o Rotongahure, Forest Lake School. Pēnei, pēnei, do that a few times, that's called a clap e te whānau, nē? Pēhea Ai. taua tū, e hoa? Oh, i niwha te tū, i wana te tū, i Māori te tū, ā, ā, kei ngā teina o te kura o Rotongahere. So, He whakamōhio atu, ā, i whai wāhi ahau ki ngētehi o ā rātou whakaharatau i mua i tēnei o ngā whakataetae, ā, ā, i kite ai i a rātou e kaha whakaū i a rātou anō ki ngā pukenga haka, ā, me te mea hoki kua whakakotahi ai, ā, ngā, te taha rumaki me te taha auraki kia whaka, whakakotahi ai, ā, kia tū hei kapa motuhake, ā, he kapa whakataetae mō tēnei o ngā whakataetae. Mm. He hoa hoki koe ki tētehi o ngā kaihaka i tū Āe. ki mua i te aroaro nō tēnei kura, Te Kura o Rotongahere. Ā, kōrero mai, ko wai tōna ingoa, he aha tō hononga ki a ia, ā, i, Āe. i pēhea hoki tōna ake tū? Um, so, ko Witāria tōna ingoa. Uh, ko ia te tamāhine o taku kaihautū, um, mō ngaku mahi. Um, nō reira, Witāria, this is a little shout out to you. Ka rawe. Niwha te tū, i wana te tū, i Māori te tū, and me te kite hoki i āu pukenga haka, so nei rā te mihi atu ki a koe e Witāria, uh, kāre e kore ka kite koe i tēnei o ngā mihi. Mm. Ākuanei, ka, e rua noa iho ngā rōpū ā, ka eke ki runga i te papa whakatū waewae, i runga i te papa ahurewa o tēnei whakataetae nui. Ā, me, me te pouri hoki, nē? E, e āhua... E tata oti tēnei o ngā kaupapa. Āna, āna, e, me tata oti, ā, āe, he, he pouri rawa nei, nē, nō, i te mea, i te tīmatanga o tēnei kaupapa, inanahi rā, ā, hurō katoa, hīkaka katoa Āe, hīkaka mātou, rawa. nē, te iwi, ki te mātaki i ō tātou tamariki, te mātaki o tātou irāmutu, o tātou whanaunga, ā, kia eke ki runga i te papatū waewae. 21 ngā kapa, me te tere hoki, nē, Āe. e rua noa iho e toe ana. Rua. So, 19 kē kotu. Āna, āna. Me mihi ki ō tātou kaitautoko i tēnei o ngā kaupapa, ko H3, Te Ngākau a Kiwa Charitable Trust, Ngā Reo Irirangi o Tainui Waka, ko mātou tērā. Me mihi ki te hāpai o ki muri, nē, ngā kaimahi, ā, me te kaiwhakahaere, te māngai, Oh, nē, o te whare āe, haka o tika. Tainui, ā, tō tātou matua, tō tātou rangatira, ā, Toti West, nē. Kia ora. Ā, i kōrero, kua kōrero atu koe ki a ia, nē, i te taha whakariterite mō tēnei kaupapa nui, ā, Āe. he aha ngā kōrero i puta i a ia? Ā, well, he tino mārō ngā whakaritenga mō te taha ki ngā pāhotanga, nē. So, ki te whānau e haere atu ana i roto i te papanui rā me te mātaki i ō koutou nei tamariki, kia kaua e tango whakaahua, kia kaua e tango kiriata. Mā mātou anō tēnā mahi hei mahi. Ā, ā, ka kite anō koutou i ō koutou nei tamariki e tū ana i runga i te papa tūwaewae, ā, nō reira kia kaua koutou katoa e tango i ngā whakaahua me ngā kiriata i roto i te papanui rā. Engari kua, ki waho nei, me te kite ki waho rā, e, e, e pai ana kia whai wāhi ai ki te tango i ngā whakaahua me ngā kiriata ki te taha o āu tamariki whai muri i te tū. Kāre e kore e, e rewind-tia ētehi o ngā kaimātaki i tēnei o ngā pāpāhotanga, te screenshot, nē, i ngā wāhanga i tū ai, i puta ai o ō rātou whanaunga, ō rātou irāmutu, ō rātou tamariki ki runga ki tēnei pouaka whakaata e te iwi. Kāre e kore, kua screen record hoki ētehi i tēnei o ngā kaupapa. Engari, te, te ātaahua, te kite i te hunga kua haere mai ki te tautoko i tēnei kaupapa nui, i te mea He mea hei whakanui i ō tātou tamariki, he mea hei whakanui ō tātou whanaunga, ngā tamariki, ā, kua eke ki runga i te papa ahurewa o Haka i tēnei mutunga wiki. Nē? Rātou, neke atu i te toro, toru marama rātou, kua whakaheke tōtā, kua whakapau werawera hei pukenga, nē, hei, hei pakari te tū, kia rangatira te tū, kia ātaahua te tū ki runga i tēnei ā, i tēnei papa ahurewa o tātou ki ana ko te whakataetae kapa haka kura tuatahi o Tainui waka. Engari, ā, kei muri i a tātou, kāre pea koutou e taea te kite, ka heke mai ngā rōpū i te ara, ā, ka puta ki waho, kei reira ō tātou, ō rātou whana, ō rātou whānau e tatari ana, tatari hīkaka ana te kite ki te whakanui i a rātou. Ā, i whai wāhi a Macy ki te whakanui me kī, o Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, ā, i pēhea tērā ki a koe? Ā, i kite ai i te nui o te mihi i roto i ngā whānau i tū ai ki te haka ki ngera o ngā tamariki, ā, me te mea hoki, i kite ai ngā tamariki i a, ō rātou whanaunga e haka atu ana ki a rātou, and ka pēnei, ka kite i te tāutuutu i waenganui i te tamaiti me ōna whanaunga, ā, me te. Rawe hoki te kite i ngērā tūmomo āhuatanga. He tohu anō tērā o te momo whakanui. Kāore anō au kua kite i tētehi atu, o ngētehi atu tāngata kua whakanui pērā atu i tērā o ngā whakanui. Nō reira ētehi wā kāore te hunga tautoko ka tū ki mua i te ātamira, i te papa ahurewa me te whakanui, me te haka tautoko ki a rātou, ka tatari mō tō rātou whakahekenga i te ātamira, ka tatari ki waho nei ki te whakanui i ngā tamariki maha kua whakaheke tōtā, kua whakapau werawera ki, ki roto, ki runga i te papa ahurewa i tēnei rā. Nō reira, ruanoiho ngā kapa e whai ake nei. Ki a koe, he aha ngā kaupapa kua titia ki tō ngākau mai i ēnei rōpū e 19? Well, ko titi, uh, well, tētehi mea kua tino pā mai ki taku ngākau, uh, ko ngā mihi ki te Kīngi. Ah. I uh, te nuinga o ngā kura ka tuku i ngā mihi ki te kura, uh, oh, ki te, um, ki te Kīngi. Um, me ki, um, me te aroha ki tō tātou nei Kuini. And i roto i ngā titonga waiata ka kite i ngā tamariki e pā mai ana i ngā kare ā-roto. Um, me te mahara hoki ki um, te wā e ora ana tō tātou nei Kīngi. Mm, mm. Me te nui hoki o ngā mihi. Ko tētehi o ngā kaupapa, tētehi o ngā waiata e tino maumaharatia e au, ko te waiata-ā-ringa, ki taku nei mōhio, a te rōpū tuatahi o te rā nei, ko Te Puawaitanga ki Maeroa. E kōrero ana mō ngā, mō ngā kēmu Māori, nē? I te mea, e hia kē nei o tātou tamariki, ā, he PS5, he PS4, he Nintendo, Xbox, he tablet rānei. He aha tō rātou mahi mā runga i ēnā teihana, mā runga i ēnā taputapu? Ko te tākaro kēmu, nē? Block Blast, Piano Tiles, nē? Aua momo Roblox. Ko, ko te, ki, ki tāku nei i rangona, ko te. Kaupapa nui o te waiata-ā-ringa a Te Puawaitanga ki Maeroa ko ngā kēmu Māori. Hei tama tū tama, ki o rahi, aua mea pukana, nē, Māui matau. He aha tō tino kēmu Māori? Kēmu Māori? Ooh, Ngā Tapuwae. Umm, he aha taua kēmu? Me pēhea e tākaro ki tō kēmu? He āhua ōrite ki te momo like netipōro me kī. And he āhua ōrite ngā ture ki te netipōro. Engari he ōrite, I think he poto ake te whīra pērā ki te whīra o te netipōro. And e mahara pai ana ahau i a au i te kura ka Ka tākaro mātou i tērā o ngā kēmu, akene pea i hē ngā ture. Akene Kāre pea kore. i hē ngā ture. Maha, maha nei ngā kēmu ka, kua hē haere ngā ture, pēnā ki ngā ture o te UCA, nē, Oh, ngā, āe. ngā P's and A's, aua momo ture katoa. Yeah, P's and A's. Āna. Ko tāku, ko tētehi tino kēmu Māori ā ōku, ko tēnei mea te kiorahi. I te mea, oh. Te āhua o taku, o taku hanga, kāore pea au i te tangata, you know, tino tākaro i ngā hākinakina. Engari, like taku nei kōrero i mua rā, me whai wāhi te kura katoa oh. ki ngā whakataetae, ki ngā hākinakina katoa. Ki te katoa, pretty much. Āna, āna. Oh. Mēnā he, he karapu whai kīngi, chess oh. tēnā, nē? Me, me tae atu tātou katoa. Tae atu. Nē? Kia Nō tahuri reira, atu tātou. Āna, e whakarite ana te Papatūwaewae, te Papa Ahurewa o Haka, ā, mō ngā rōpū e rua, mō ngā rōpū whakamutunga e whai ake nei, engari, ko te penultimate rōpū, that, that means the second to last, Āe. Te Kura Takawaenga o Marawātea. Fairfield Intermediate School e te iwi, ko Taupiri te maunga, ko Tainui te waka, ko Waikato te awa, ā, ko Waikato te awa, ko Tainui te iwi, ko Ngāti Wairere te hapū. Ā, ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki wahine, ko Hinemoa Katipa, Tainui, Ngāti Maniapoto, Ngāi Te Rangi, Kāwhia Tangata, te kaitātaki tāne, Marshall Pakinga, Tainui, Ngāti Wairere, Ngāti Tamaterā. Fairfield Intermediate School Kapa Haka Group is deeply committed to and passionate about preserving Māori culture, kapa haka, at our school. They provide students with an opportunity to connect with their culture and gain a deeper understanding of their identity through kapa haka. Students learn valuable lessons about Māori culture and values that may not fully be covered in traditional classroom settings. Homai te piki pakipaki mō te kura takawaenga o Mara Wātea. Whakapuri! Kia maki ai ki ngā taonga o tupuna. Kia maki ai ki ngā taonga o tupuna. Kei konei mātou ki te whakamōhio i te katoa. Kore tō mātou reo, ingoa mātou, te ana mātou, ka tiaki mātou i te Kore tō mātou reo, ingoa mātou, te ana mātou, ka tiaki mātou i te reo, i te Ki raro! E tū! Whakapiri! Tūhei! Mauri ora! Tukuna taku reo, areare i te pou tuarongo ko toku whare kōrero ki ai o mātua kore, koia tōku piringa, ka puta, ka ora! Kia whakakeko atu rā ki tā Tautara ki Taupiri te nohoanga o te rāngai kīngi hiritia ai te mana o te tangata e te mana o te Atua. Kia whakahōnoretia te Ariki nui o Kuini Nāwāhono i te pō, ko koe kei te whenua. Ko Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu ki te rangi. Tatū iho ki te whai a Ariki, e noho ki raro i te kāpoapoa pouri o te rā ki te whare kāhui Ariki nui tonu. Rire, rire hou! Pai mārire! Kei aku kōkō tangiwai, ka motu i taku tāringa. Koutou kua tāmoko ia ki te poho o Hinenui te pō. Tau atu rā koutou ki ngā ikeiketanga o Pipiri hei whakarākei i te korowai o Ranginui. Ka te ake moe mai, moe mai, moe whakaāio e. Mai te ao wairua, tae rā noa atu ki te ao tūroa nei, ki a tātou te anga kaupapa. Tainui waka, tainui tama. Tēnā koutou. Ki a koutou te hau kāinga, Ngāti Wairere mihi mai, ki a Ngāti Wairere whakaeke mai, ki runga i a koutou i tēnei rā. E aku rangatira, e aku i o rei, tēnā koutou. Ki aku hoa kakari, e nekeneke māna ki te mura o te ahi, hei tautau rānei, hei whaitake o. o tātou tū i tēnei rā. Mihi mai ki a mātou ko ō koutou teina, ki roto i ēnei āhuatanga o te ao hakahaka. E noho whakaiti ana mātou, ko taku kapa. Ki te whai wā ki tēnei o ngā whakataetae nui o Tainui waka. Hūrā! Hūrā! Heoi anō, mate atu e Kīngi. Ara mat, ara ake mai hei Kuini. Āe! Hei Kuini. Āe! Kuini o te rangatai, Kuini o te ao hakahaka, Kuini o te tanga whakaahua. E taku Kuini Pai Mārire, ki a koe, Pai Mārire ki a tātou, e tau nei, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko te ara tuatahi i rawa tō mātou reo rangatira i te tūnga, i kīa nei ngā maunga kōrero o taua wā, maumaharatia e tātou, tō tātou tuakiri, tō tātou Māoritanga, ngā mātua ka marangaranga ki te whare wānanga o Tāmaki Makaurau i whakaingoa te kōhanga reo. Ko te whakautu tuatahi hai whakaora i tō tātou reo Māori. Tīmatahia mai te whakaoranga o te reo Māori. Puke atu ai e Waenui o Mata, ka puta ko te poari tuatahi o te kōhanga reo. Hei tiaki i te kōhanga reo. Ko te reo o te kōhanga reo e ora ana pēnei i te ahi pūkauri. E marara ana ki te tuarā o Te Ika-a-Māui ki Heretaunga ki Rangitāne. Piki iho te karanga ki te rohe o Mātaatua ki a Ngāti Awa, Te Whānau-a-Apanui, Tūhoe, Pōtiki, Ngā Tai, Ngā Te Rangi. Whakatere ana te rerenga ki te takiwā tūturu o te ihinga, arā o ngā pūmanawa e waru o Te Arawa e whakamanatia e. Ka rere te reo a kui mā, a koro mā ki te motu whānui, whakatūria ai. Ka tātou i roto i te aroha. Kia matakite whetū, ka homai te maramatanga. O te pō, o te pō. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka. Ko Taupiri te maunga, ko Tainui te waka, ko Waikato te awa, ko Tainui te iwi, ko Ngāti Wairere te hapū, arā, ko te kura takawaenga o Marawātea, Fairfield Intermediate School. Nē? Pēhea taua tū? Kia koe Pai, hoa. i rawe. Āna. Ki, o, ki ōku nei whakaaro, i, i rawe rawa atu tā rātou tū. Ā, me te mea hoki, ā, well, koinei, ko, ko tāku, koinei te wā tuatahi kua kite tēnei o ngā kura, ā, nō roto mai i a Kirikiriroa kua tū i runga i te papa tūwaewae. Me au hoki. A kene pene, ā, kene pea, ā, a kene pea i ngā wā o mua i tū ai tēnei kura, well, mōku ake, kua kite au, mō te wā tuatahi. Āna, āna. Fairfield Intermediate School's Kapa Haka group is deeply committed and passionate about preserving Māori culture, kapa haka, at our school. They provide students with an opportunity to connect with their culture and gain deeper understanding of their identity through kapa haka. Students learn valuable lessons about Māori culture and values and may not be fully covered in a traditional classroom setting. This year, the kura has focused on Kingi Tuheitia's message to be Māori all day, every day. Kia ora. Kotahitanga. Kotahitanga. Ne? Arā te Ai. kaupapa nunui, ko tērā e te iwi, ko tēnei kaupapa o te kotahitanga. Ne? A, anei ko te, he tongi kura He o tō tongi kura. tātou Kingi, a Kingi Tuheita kua wehe uh, ki te pō. Be Māori all day, every day. Ai. Ki a koe, how do you kind of embrace tēnei kōrero? Oh, ko te whakatinanatanga, oh, mōku ake, uh, ko te whakatinanatanga o te reo Māori me ngōna tikanga. Koira tāku. Pēwhea koe? Ki au nei, ko te rere noa iho i tēnei ao, me au, nē, me, me taku āhua. Nē? E, ka tū Like, be motuhake true koe, to nē, yourself. yeah. Au, aua momo āhuatanga. Oh. Ki au nei, ko, koirā pea te, te, te kōrero, te tongikura nunui o tēnei o ngā uh, kōrero. Be Māori all day, every day. Nē? Just be yourself, be Māori, be your authentic self. Nē? Mēnā he, ta, he tamaiti uh, tipu ana ki te marae, tupu ki te marae. Nē? Have tamaiti and, you know, grow them up in your marae. Aua momo āhuatanga. Yeah, ka rawe. Uh, ki ō whakaaro, he aha te mea nui um, o te tū motuhake i roto um, i, i te ao me kī? Cause nāu anō i kī, you know, me tū motuhake i roto Āna. i tēnei ao, nē? Āna. Ā, he aha ngō whakaaro, he aha ngō rautaki kia pērā? Ooh! Tuatahi, he uaua tēnā, te, te, te whāia i te ara, ā, kia mōhio koe ki a koe anō. Kia mōhio koia. koe ki ngā āhuatanga, ā, o te ao. Nē? I think, e te iwi, nē, that that just means, mēnā, tērā pea me, me, we, we should go get out and experience the world, nē? Kia, kia, kia mōhio ai tātou. Cause, uh, a lot of times when you go on, he, mōhio koe ki tēnei mea te auī? He aha te auī? Auī is an overseas experience. Oh, kāore nē? anō au kua. Ā muri, Yeah. nā, ā muri i te wehenga i te kura, e, e āhei ana koe te whai wāhi ki tēnei mea ko te auī, overseas experience. Ka haere koe ki iwi kē atu, ki wāhi kē atu, akona i ngā āhuatanga o tō rātou iwi. Nē? So mēnā ka haere atu ki Thailand, ko, ka, koirā ko ngā mahi, ka ako koe ki ngā āhuatanga o Thailand, nē? Rawe. Me ēnei āhuatanga katoa. I te mea, mai reira, ki ahau nei, koinei aku whakaaro, mai reira ka akona ki ngā rerekētanga, waihoki ngā ōritetanga o tēnā iwi ki tō tātou iwi Māori. Koia. Nē? Ko koirā Rawe pea tērā. he, he, he kōrero pahupahu Āe. mā tātou. Koia. Nē, te iwi? It seems that the, that the cup of tea kōrero at Nan's room has made it uh, ki konei ki mua i te aroaro i Ai, tēnei rā. kia ora. Engari, e whakarite ana te papa ahurewa o Haka o tēnei whakataetae, te whakataetae kapa haka uh, kura tuatahi o Tainui waka mō te kapa whakamutunga Ai. eh, o te tau, o tēnei kaupapa, o tēnei rā. 21 ngā kapa, uh, 20 ngā kapa, Kua eke, 21, āna, katahi anō e, e, e whai mō tēnei o ngā kaupapa. 21 kua whai ki tēnei kaupapa, tahi e toi ana. Kotahi. Mm. Pēwhea tō rā? Ā, kua pai, kua pai. Ko te kapa e whai ake nei, ko Te Roto Ngahere Whakangahau. Tēnei te, te āhua nei, e, he wā pai tēnei, hei āhua wind down, ngā kaiwhakawā. Wind Nei down. te mea, he mahi nunui kua riro i a rātou Ai, i koia. tēnei rā, kua riro i a rātou i tēnei o ngā kaupapa. Rua, 21 groups, 21. nē, is, is heaps. Te maha E tai, hoki. That is an Te maha outrageous hoki. amount. Nē? So, tēnei, tēnei uh, rōpū whakamutunga ko roto ngahere whakangahau e te iwi. Now, e whakarite ana rātou, e whakarite ana te iwi ki te mātaki ā, i tēnei o ngā rōpū ā, whakamutunga. Mēnā e kitekite mai ana koe ki muri i a tātou i tēnei wā, ko ngā, i muri i a tāua, ā, ko ngā tamariki e, e aha ana, e mahi hianga, e mahi haututu ana. Nē? Koira ko Engari te ka āhua. kite i te pārikarika i roto i a Āna, rātou āna. e pērā ana. Koira ko te āhua o, o te tamaiti Māori. Nē? Haututu? Nē? Hianga. He, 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 tama, he tamaiti haututu koe i ō wā? Oh, kao. Well, ka ū tonu ahau ki ngaku uara. Pēwhea Oh, koe? nē. Ai. Nē. Oh, ki au nei, he, he, he tamaiti hianga. Mēnā ka haututu, ka patua taku kuia i aku ringaringa. Oh. I, i pēnā tātou katoa. Pai, Yeah, pai ana yeah. tēnā, pai ana tēnā. Nō reira, āe, 21 ngā kapa, iwa i tū inanahi, 12, ā, kua tū, oh, 11 kua tū, tahi anō e whai ake nei i te iwi e kī ana ko te roto ngahere whakangahau e taima. Nō reira, e whakarite mai ana ngā kaitātaki o tēnei o ngā Āe, o te kaupapa. pīwari hoki. Āna, āna, te pīwari hoki. Nē? Te manako ka ātaahua, ka, ka pīwari hoki te tū. Koia. Titiro ki te kaitātaki tāne e ārahi, e tātaki i tōna hoa, nē? Āe. Nō reira, e whakaeke mai nei ki runga i te papu ahurewa te, te rōpū whakamutunga o tēnei kaupapa e kīa ana ko Te Roto Ngahere Whakangahau. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. Ko Tainui te waka, ko Pirongi o Te Aroaro te kāhu, te maunga, ko Waikato te awa, ko Ngāti Mahanga te hapu, ko Te Ariki, Kuini Ngā Waihono i te pō, Pōtatau Te Wherowhero te tuawaru, te Kuini, arā, ko tō tātou rōpū whakamutunga o tēnei whakataetae, o tēnei kaupapa, ko Roto Ngahere Whakangahau e te iwi. Now, you're probably wondering, e te iwi, well, what, what, what's, the, what's the whole point? You know, if you can just watch it on live stream. Te mea nui, well, te painga ki au nei o te haere mai ki te tēnei kaupapa ā-tinana nei, ko te hoko i ngā kākahu, i hoko i ngā mea hei tautoko i ō iwi, i tō iwi rānei. Macy, what do you have for us i tēnei ata? Macy, while we were on a break, she went and got her some merch. Ooh! Ooh, yes, e te whānau. So, Tribal Roots tēnei. And um, kei a rātou tētehi um, stall kei waho rā. And they're just selling these. Like, and uh, kei reira ngētehi atu iwi, not just Maniapoto, Tūhoe, Ngāpuhi, And ngētehi atu iwi. So, and they also do commissions e te whānau. So. Āna, āna. What, what is commissions? What's that? Um, mēnā e hiahia ana koe kia, you know, whakauru, whakauru i tētehi mea o tō ake mea, kei runga i tētehi tīate, mā rātou anō e āwhina i a koe. Yeah. Ka rawe. So he rawe tēnā. Now, tēnei kaupapa nunui, ā, kua ripa tēnei o ngā pāpāhotanga, engari ka hoki mai tātou, ākuanei mō te wā tuku taonga mō tēnei whakataetae nui e kī ana ko te whakataetae kapa haka kura tuatahi o Tainui waka. I mua i tō tātou wehenga i tēnei pāpāhotanga, me mihi ki, ki ngā, ā, pūtea taunaki, ki ngā kaitautoko i tēnei kaupapa ko H3 tērā, Te Ngākau a Kiwa Charitable Trust, Ngā Reo Irirangi o Tainui Waka. Me mihi hoki ki te hāpai o ngā kaimahi katoa me te, me kī nei, te, te kaitātaki, te kaiārahi matua o tēnei o ngā kaupapa, tō tā, tō tāua matua, tō tāua rangatira, ko Toti West tēnā. Kia ora. Ka hoki mai, ā, he pāpāhotanga anō ki mua ki a koutou, ā, mō te wā tuku taonga hei te hauwhā ki te rimakaraka e te iwi. Ka, nō reira, kaua e tawhiti atu, ka hoki mai, ā, tēnei pāpāhotanga Ngā Reo Irirangi o Tainui Waka, tēnei kaupapa mō te wā tuku taonga ākuanei. He oranga wairua, he oranga ngākau, he oranga kapa haka. This land is rich with history. History dating back hundreds of years, back to New Zealand's pre-European times. Then known by the Māori name Te Papanui, meaning large flat area, bird square or bird snarer seat, this land was once thick with indigenous Kahikatea tawa forests and was home to many native birds whose echoes could be heard from miles away. This is Jubilee Bush, one of only two remnants of that forest which stands proud in the heart of Hamilton, right on the doorstep of Claudelands. It is this history and unique sense of place that was drawn upon when designing the architecture of Claudelands. Renowned as a valuable native bird hunting ground for Ngāti Wairere and other related hapu, Te Papanui was once filled with large flocks of birds, mainly native wood pigeons, which are also known as kuku or kereru. Bird snarers would hunt here, using a range of methods including nets, snares and tao, long spears that were used to jab birds perched or nesting in the treetops. This history is reflected in the exterior facade of Claudelands, with strong structural columns reminiscent of the unique, thick, straight indigenous trees of Te Papanui. Thinner upright poles, dubbed dancing spears, recall the form and movement of the tao as they were used to hunt throughout the forest canopy. The large sunshades on the main facade represent kukutaruhe, or pigeon flight, the way in which the native pigeons would migrate from bush to bush in huge flocks. The colours are drawn from the plumage of the cuckoo, with smaller strips of accent colours on the window film reflecting the flashes of colour distinctive to other native birds. The blue of kōkako, the red of kaka, the orange of teke, the bright yellow of hihi. Lines in the paving and interior floor treatments represent the Papanui's traditional hunting trails, which were marked throughout the forest to lead Māori to important hunting spots. Stained and layered concrete panels reflect the underlying geology of the land, with their colours drawn from traditional earth-based ochre pigments used by ancient Māori for body adornment to denote tapu, or sacredness. Inside, the striking tiled wall in the conference centre foyer is based on a traditional kahuhuruhuru, or feathered cloak. This was the most highly prized garment made for chiefs and people of rank, or gifted to important visitors. Today, the conference centre is our highly prized kahuhuruhuru, with this wall offering a warm welcome to our visitors. Flooring patterns throughout the space are based on a carpet of leaves, which Māori would use to dress the forest floor during special occasions. Acoustic panels within the main conference room reflect the pattern of traditional woven baskets, or kite. This pattern also celebrates the weaving together of people, something our venue encourages today with the many business events and public events taking place here. Upstairs, the unique ceiling design of the upper concourse reflects birds' nests cradled in the treetops. These stories of Te Papanui are important to us. These are the stories that have shaped our design. Tōia Tainui Tapotū ki te moana, mā wai e tō, māku e tō. E mihi nui ana ki a koutou katoa kei ngā ringa hāpai, ko wai atu, ko H3, Te Ngākau ā-Kiwa Charitable Trust me ngā reo irirangi o Tainui whānui. Ko wai atu ko Tainui Live, Maniapoto FM, Raukawa Vibes rātou ko Ngā Iwi FM. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka.